mi premio katochi? Oh, yes, ku Multi-X! Bo ke meta disponibel pa katochi? Yes, ku Multi-X! Hunga bo kuater sifra, tres sifra, dos sifra, dilanti i patras. Kòrda pidi bo Multi-X i multipliká. Te ku sinku bia! Bala FB sali pa gana e premio katochi! I bo ta den wega atrobe! Multi-X ta kosta outomátikamente mesun suma ku bo a inbertí den katochi. Bo ta kla pa multipliká bo premio katochi? Multipliká bo premio katochi dos, tres te ku sinku bia. Multipliká bo premio katochi dos, tres te ku sinku bia. Lotto, kambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas kredito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bibi directo for di Aruba, Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, di djaluna pa djabièrnè mitar di unu di merdia pa dos or di merdia. Bo ta scuch'é, bo ta siguié, awor bo por mir'é na bo Dutch Caribbean TV, tur su plataformanan. Di Aruba pa Caribe Hulandes completo, Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, mitar di un di merdia pa dos or, aki na Dutch Caribbean TV, e canal pa Caribe Hulandes. 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda cu Crown! 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda cu Crown! Bo sa cu detecta cancer na pecho no mester tuma hopi tempo? Stichting Bob Aruba cu su programa di screening di pecho t'ey pa atende cu bo preguntanan, manera, Con mi por schedule un afspraak? Esaki ta gratis? E ta dura henter dia? Pa traha un cita ta facil. Yama Stichting Bob Aruba pa schedule esaki. Ta rekerí un AZV card válido cual ta duna bo derecho pa haci un mamogram test gratis cada dos aña si bo ta entre 45 y 75 aña di edad. Un cita na Stichting Bob lo dura solamente dies minuut. Dia di e cita tin cu bisti un two-piece outfit. Asina por kita solamente e parti ariba. Tambe no pone talco of crema riba e pechonan. E mammogram test ta un potret x-ray di bo pechonan, caminda lo saca potret di diferente angulo. Cu un servicio profesional y rapido, bo tin e siguransa cu si tin cualkier irregularidad, bo ta na tempo. Pa un cita por yama nos libremente na 588 12 12 of via WhatsApp na 594 5020. Stichting Bob Aruba ta situá na Kaya Dòkter J.A.M. Arends 17, den serkania di hospital. Yama nos i traha bo sita. Un mamogram na tempo por salba bo bida. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda Minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress. Dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service 24 shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas. Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta masha hopi hende mes ta pidi pa comedia. Ata e intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou ke comedia di Pachi Damun titula Basora Bieu ta bari miho. Un harimento te lora abou ora bo wak hasta mai ta pone fever riba stage cu su brommer. Un tumbista! Ta djasabra 27, djadomingo 28 den Cas di Cultura pa ocho or di anochi. Busca bo entrada pa unicamente 35 florin na Citgo Boulevard y Citgo Essoville y percura pa bo ta den un obra completamente den man di Pachi de Boon. Esey ta nifica cu ta harimento garantisa tin. Corda si cu ta dos show so tin pa bo hari te cu bo no por mas fin di augustus aki na Aruba. Pasora bieu ta bari miho! Bo ta pensando pa buska un hipoteka? Ku un bon amigo tur kos ta sali mihó. Apliká pa bo hipoteka na CMB. Nos lo brinda bo tur e guia, siguransa i konfiansa i risibí un mihó solushon hipotekario. Subi riba iamigo.com, chat ku nos òf pasa libremente na kualkier di nos branchnan pa mas informashon. Apliká awo pa un hipoteka na bo midí, huntu ku tur informashon i sosten nesesario. Ban kombersá i laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rápido i sigur. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos cu Taco Bell a team up por laga Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto cu Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yena cu shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay, check bo combo of bo box awe mes y Experiencia e union perfecto, obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. They have Takis Pringles? I don't believe you, I don't believe you, I don't believe you. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita. Nobo, nobo, sa ban dale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi crunch, bon fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mayo. Nos te gusta. Takis, Wendy's ta duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's. Inside and out. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te di mas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Awe nochi mi ke keda papia ku bo, pero mi mester manera pa mi hep bo. Wel ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar! Ami tin mi hybrid, keda konekta ku Setar. Ku data i yamada den un solo plan, keda chat pa bo fada. Bo hybrid, tur kos den un solo pakete. I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Aruba feliz merdia. Un bon bini den e noticiero di Enfoke. Un bon bini awe un biaha mas. Awe nos riba Djaranson. Manera ta conoci na Aruba nos ta bis'é Djaranson dia di tur curason. Y deseando bo un dushi Djaranson y pa tur cos bay nechi tambe pa e resto di dia cu nos tin awe. Gradeci Dios pa otro dia y pidi Dios forsa pa e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Mescos mi kier a desea bo un bon apetit, un bon probecho si bo a come caba. Sinta bo rustig pasobra nos ta cla pa ranca sali cu e noticiero. Di mes tin hendenan ku no a kome ainda i ta indesiso tambe kiko nan tin kome. Wèl, mi kier a menshoná bo algun lugá dushi ku bo por bai kome awe. Òf awor aki mes, hala kita bai kome. Bo por bai na Red Fish ku ta riba Sasaki, na Orange Plaza. Nan ta warda bo awor aki, 280 6666, esei ta e numero di telefòn di Red Fish. Nan ta ei pa sirbi bo ku nan kuminda sabroso, nan piská, nan filet, Ya bo sa. I tambe nan kalkó krioyo ku ta warda bo. Un seafood dushi, sabroso, un bon sòpi di piská, krokèt di piská. Red Fish ta ei pa bo. Yega mesora pa bo saboriá bo kuminda. E ta riba Sasaki, Orange Plaza, 280 6666. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng. Den Lifeng Supermarket, Aroneis Food Express ta keda. Anto nan tin bo kumindanan ku ta wòrdu saká bo dilanti. Anto na un bon preis, ya. Kuminda traha fresku tur dia, nèchi, al estilo buffet. Nan ta sak'é, pon'é i bo ta bai kuné den bo tayó. P'esei mes, pasa un rato, saboriá un bon kuminda, un kòt smòl, un pork chop, etsetera, loke bo ke. Aya na Aruneis Food Express den Lifeng. Wendy's tin su salada, su galiña, salada, galiña, sandwich y tambe eh, eh, baked potato. Tur ta warda riba bo awor aki na Wendy's. Pasa bishita Wendy's awor aki. Kowloon Restaurant, restaurant chines, esun mas popular na Aruba. Tambe tin comidanan sabroso. Ey, bo calco a la parrilla. Steak a la parrilla. Chicken breast a la parrilla. Ah? Tende? Anto, nan tin tambe 20 30 ke 203. De un saus anta. 203 te pechi galiña de un saus pica di garlic. Y e 20 30 ta diferente tipo di carne, hasta shrimps bo ta haya. De un saus pica di garlic. Hopi sabroso mes, hopi gusta. Esei ta e 20 30. As we speak, awor aki nos amigo Jason Geerman ta saboreando uno den Kowloon. Nos amigo Jason Geerman, ku ta traha na post, e ta, e ta, e ta break awor aki. El a bai saboreá un bon 20, 30 aya na Kowloon. Puntr'é, puntr'é. Ora bo top'é, bo ta puntr'é. The Grand Fish Seafood Restaurant. Awe djaranson di mes special bo ta haya bo sopi. Despues bo por kies entre filet piská den garlic of shrimps fried rice. Shrimp fried rice of Filet di piská den garlic sauce. Nan tine pa bo. Pasa bishita nan. Awor aki na um, The Grand Fish, 280 8585. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, ya, banda di CarQuest, Piedra Plat 93. Anto bin bishita nan un rato pasobra foi mainta kaba y durante dia di 7 or y media te ku 6 or bo por saborea un bon koffie, amor perfecto. Y di mes bo desayuno y merdia bo lunch, kuminda kayente. Pasa bishita nan, tur lugar masha dushi mes pa bo pasa un rato agradabel, kombersá, tene un reunion einan, un meeting ku hende, saboreá un koffie, hiba un kombersashon òf tambe tin un sekshon, un un kuarto apart ku mesa, stul, kaminda bo por sinta tambe tene un reunion ku bo hendenan. Esei ta na Eden Garden Coffee House. Bishita nan, 288 00 90 te number di telefon. Em, Subway, come dushi, come saludabel, eat fresh, eat healthy. E wrap, e salada y e sop ta warda bo ora aki na un di e Subwaynan cu tin rond di nos isla. Bishita Subway awor aki. Café Marily, cumindanan crioyo, 583 1889. 583 1889 ta e number di telefon di Café Marily pa bo cuminda crioyo. Marina Pirata ta habri awe, tende? Pa dinner, seis or, bo por sinta rustig ariba e pier cu un servicio tremendo, un tremendo cuminda tambe, sabroso. Tur esey tin aya na Marina Pirata. Ya, bishita nan awe despues di seis or, saborea bo dinner na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa, nan kier acorda bo cu awe tin tin Loto 5, Loto 5 ta un premio grandi cu cuater florin bo por gana 525 mil florin, 525 mil florin. Anto loto di dia, ya, ta para na 92 mil florin pawe, cu 2 florin bo por gané. Ami liña ta na awa, tanto pawe como tambe pa mañan. Djabièrnè awo, bo por gana 370 mil florin. E Mini Mega Plus a keda den, el a bira 370 mil florin, ya, Mini Mega Plus ku shete florin bo por gané. I kòrda ku loto ta bini katochi tambe, manera bo ta mira riba e banner ei, ta esei ta e premionan ku nan tin pa awe, ya. I bo ta haya bo Multi X, bo Lucky Tree, katochi, pidi pa bo Multi X i bo tambe bo gana mas plaka. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing tambe ta ei pa bo. Marichi Printing. No lubida riba Marichi Printing. Marichi Printing ku tin pa bo e e shirtnan, e kantidat di shirt ku bo ke, nan tine pa bo den stock. E koló ku bo ke, nan tine den stock. I nan ta print loke bo kier ariba bo shirt. Ya, bo kier e klin na na glitter of otro tipo di estilo moderno. Ya, ante ora bo mester bai na Marichi Printing. 586 8989. 586 8989 Nan ta habri te ku 5 dja tardi, nan ta keda na Gasparito i bishita nan. Hardcore Fitness Center ta habri di djaluna pa djabierna, di 5 or di marduga te ku 10 or di anochi, pa bo bin tene bo kurpa den kondishon. Kana, train ku mashinnan, ya, hisa poko peso, tur esei, ah. Saka bo triceps, bo biceps, yega seka nan. Nan ta habri Djasabra, djadumingo tambe. 593 85 48 te number di telefon. Kushina di Tuku tambe ta habri awe. Kushina di Tuku ta habri awe pa bo saborea bo special. Esei ta Kushina di Tuku. Kushina di Tuku ta habri awe. Anto um, nan tin nan special, bo pasa bishita nan. Bo por yama nan tambe awor aki 568 8566 568 8566 um, y pidi bo special djawe bo kumindanan sabroso bo basket ku nan tin pa ofrece bo allá na Kushina di Tuku pariba di Cheng Supermarket na Bobali ya nan ta ei pa bo. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip anto nan ta tint bo glas di auto preto preto y nan ta cambia bo seat cover tambe. I bo wheel cover, bo stuur wheel cover. 737 3939. Ah, bo mester tene bo auto bon cuida di paden pasobra e tente ta wanta e solonan, e rayo di solo pafó. Mescos bo ke tente bo glas di oficina, nos ta hacié pa bo pa bo wanta e damp cayente tambe di solo pafó, para ke airco fria mihó. Tambe E adultonan mayor, e pensionadonan ta haya extra descuento na Sha Wilson Moore. Bin bishita nan. Bishita Sha Wilson Moore y disfruta di loke nan tin pa ofrece bo. Bingo Aruba! Kora bon cu djadomingo tin Bingo Aruba. Djadomingo! Ta djadomingo tin Bingo Aruba. P'esey mes nos ta corda bo cu Bingo Aruba ta Kla pa parti plaka, mas ku 30 mil florin tur djadumingo ku abo tin chèns di gana ku progresivo, ku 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 powerball, ku tur esei. Ke men, kòrda bon, kumpra bo karchi bingo trempan na Citgo Boulevard, Citgo Esovil, pa bo pa bo tambe ta den wega ku djadumingo awo ku Bingo Aruba. Balashi Tapa Kòrá, serbes nashonal. Kòrda bon, Balashi Tapa Kòrá ta e serbes ku tur hende ta gusta. Bo ta hañ'é sea den bòter bèrdè òf bòter bruin. E no ta haci diferencia pasobra e contenido ta e mesun balashi, e serbes sabroso, e tapa cora riba dje ta bisa bo tur cos. Saborea bo balashi tapa cora. Casi mi chepa, te casi nos grandinan. E hogar cu nos grandinan merece di keda. Dicon? Pasobra bo ta haya cuido, entretenimiento, bon cuminda nutritivo, cumindanan crioyo, hendenan diploma y prepara pa cuido di nos grandinan. Esey ta casi mi chepa cu ta. Kòrda bo ku bo por yama nan i bin wak e lugá, 586 20 41. Sizzle ta keda na Gloria. Kòrda bon, Sizzle ta keda na Gloria. E ta abrí for di diesdos or di mèrdia te ku dies or di anochi pa asina bo saboriá bo dinner. Bin awoki, bin lunch. Bin lunch awor aki. Bin lunch na Sizzle. Bo ta haya bo appetizer, funchi asá ku keshi, quesadilla. Chicken wings, battered fries, white barbecue wrap, carne asada, tacos. Tin um, sopi batata, chicken Caesar salad, keshi yená, yega, garlic shrimp, seasoned salmon, grilled skirt steak. Tur esei ta parti di menu ku bo ta haya i shete ora i kuarto te ku nuebe ora i kuarto tin live piano, ok? Gerardo Samson pafó ku músika romántico, dushi, hopi rustig. Anto bo ta disfrut'é ora bo ta sinta kome den Sizzle, ok? Punto di Oro Apartments ta keda na Tanki Leender, si? E ta keda na Tanki Leender, number di telefon 732 3322, 732 3322, ok? Pa bo hasi bo reservashon pa apartament di dos kamber i un kamber. Ku kushina, etsetera, etsetera. Anto si bo tin famia ta bin djafó, laga e lugá aki kita nan hogar pa nan por pasa un dushi fakansi na Aruba. E tin pisina, e tin barbecue pit, tur esei pa asina nan pasa un dushi fakansi na Aruba. Smartman Power and Services, ok, ta situá na adrès nobo Katiri unu sei, lokal dos i nan ta buska hende pa traha ku karakter di urgensia. Nan mester di dos kuk i kuk helper, dos kuk i kuk helper. Esei ta na. Esei ta na Smart Manpower and Services. Tuma kontakto ku nan awe mes. Awe mes, pa si bo ke traha, mester dos kuk i un kuk helper. Yama nan 699 90 49, 699 90 49. Mesora, nos mester hende pa traha. Nachi ko ta kòrda bo ku nan ta kla pa sigurá bo outo i bo propiedat. Switch awe pa Nagico i gosa di servisionan i benefisionan ku Nagico tin pa su klientenan. Nan tin road service bintikuater shete pa evitá ku abo ta keda na pia kualke ora di dia. Un nuebe un ta e number di su road service di Nagico. Ke men tuma kontakto ku Nagico si abo kier tin bo seguro nechi pa pa bo outo i tambe pa bo propiedat. E kòrda riba e komendi di Pachi, buska bo karchi trempan, m'a bisa bo kaba. Karchi ta bayendo manera pan kayente, mas ku mitá sala ta bendí kaba. I e komeda dia 27 i 28 ke men mi ta daba un konseho, buska bo teken di komedia trempan pa bo no keda afó, pasobra ta dos show ta bai tin, 27 i 28 di ougùstùs, den Kas di Kultura, Pachi Damon ku su komedia Basora Bieu ta bari mihó. Esei ta e komedia di Pachi Damon. Ke men wak bo reservá bo teken for trempan kaba. Tambe. Campeon Self Service ta corda bo cu awe nan a haya pisca cora na mochi, pargo, pargo na mochi, pargo na mochi. Nan tin tambe pisca cora di plato, scama caba y habri. Nan tin brazi na mochi, brazi na mochi. Nan tin mahi mahi y mulato, ya, mahi mahi dorao y mulato tambe nan tin. Nan tin pa bo tambe un par, un tiki champou ke drenta. Un tiki champou. Si bo ke kome champou, bai Kampion buska bo champou, pasobra e champou ta koko ta bai manera pan kayente. Va va ta kaba. Ke men bai buska bo champou na Kampion awe i kòrda tambe riba e siboyo pika. E siboyo pika, e pan dushi, e drigidèk, tur ta warda bo na Kampion. Mainta bo ta haña bo pastechi kayente, bo desayuno, bo kroket, bo hamburger, bo hamanek. Pasa Kampion i bo mesa. Biba dushi, biba bon. Ya bo sa. Nos ta kla pa kuminsá pasobra e primer minister bek na Aruba, no Pascal? Klabá, e ta e bek klabá, manda un klabo, manda un spijker, lega yera tardi, nos ta presente, Speed, boso kita pret. E, e na puntra nos hendenan, kon boso sa? Paso nos sa hasi henter un ko, kambia auto, e, e minister presidente pone hopi post riba Facebook henter dia, geschedule, pa despistá 24 ora. Pero tòg boso bin. Mi ke men guys. Ta p'esei nos ta number un i nos ta e promé di notisia. Pasobra nos tin nos fuentenan tur kaminda. Tur kaminda. I nos ta sigui tur kos. Ke men. Nos ta sa ku yega ayera. E bishita ayera i e preparashon ku e ekipo di Minister President a hasi ayera. Pa despistá. Pa despistá 24 ora dot com El a fracasa. E, e, e yegada tabata, e no tabata 24 ora proof. Pasobra nos a tei claba. Nos tin hasta ora que avion ta baha. Ay, cos completo. Nos Pero nos por pas'é. Completo, completo. Nos prepar'é pa nos mustra fe ora nos ta para fe na Surfside pa nos mira avion baha. E coloso blauw. E coloso blauw. Nos saluda men pres. Bisa nos ta kinan caba ta warda bo men pres. Ke men yega. Y despues di su yegada, su, su, um, ora su salida pafó, kòrda bo, normal nan ta bai ku protokòl, ku yen outo, ku ko, e biaha aki nan a bin, segun mi ta den outo di, Nos amigo Siki mes a bin busk'é, no? Es un auto di Siki mes, auto particular, pa asina por purba despistá pa nos un nos un mira. Despistá binticuatro ora. Sí, pero a nos ta tei. Bo mende, nos di Siki, ta nos hendenan bo ta ruman, ke men no hasi mucho esfuerso, pasobra e hendenan riba payroll di gobierno, e medianan comprometí na gobierno no ta bai bin tog, pasobra nan sa ki pa puntra. Nan sa ki pa puntra, nan sa ki ora ta yega. Nan sa ki ora. A nos mester A nos ku nan, a nos ku nan no gusta sa. Anto esun ku nan ta gusta, no sa. Ni Luis Luna, sa hende kontando karchi di Daddy Yankee. Ku ta paga bek. Pero kisas pa nos por habi diskushon, kisas ta bon pa nos mira e yegada di Minister Presidente ayera tardi. Pa bo sa di ki avion el a yega. El a bai vakansi, seka su su yunan. Awor nos sa ku el a bai ku un yu, el a bisa no, tin un otro yu tambe bou. I el a sigurá nos ku ta e me a paga su su biahe, no manera bintikuater ora bisa ku ta e ku ta gobièrnu a paga. Ta diferensia. Ta si diferensia, señora. Ma bai si logra nada, si pasobra den tur e reunionnan ku bo di ku bo Si bo si ta bèrdat ku bo no a paga, danki Dios. Si ta bèrdat, danki Dios, pasobra bai man bashí i ba bin man bashí. Man bashí. I manera kos ta mustra aki di nos fuentenan for Den Haag, Bo ta bai keda man bashí tambe. Pero laga nos ban skucha Minister President despues di su vakansi. Ta spera ku el a relax bon i ora el a yega el a topa dos hende. El a topa imigrashon promé pa bis'é bon biní Men Pres i despues el a topa Brian Koolman ku a puntr'é Men Pres bon tardi nos a haña dos palabra di bo. Laga nos skuch'é. Aire minister, como vai minister? Minister, eh, minister bin back di vakantie, pero dat un poco trabou tambe. Ah, como vai que viaja di Holanda? Well, eh, viaja bai bon. Um, cansá naturalmente, pero ela bai bon, manera bisa ta un viaje vakantie. M'a komprondé, e ta un biaha ku m'a plania hopi tempu pasá, pasobra mi tin un yu ta bai studia na Hulanda. M'a komprondé ku e medio ku bo ta traha p'e hasi hopi instigashon ku m'a bai riba kosto di gobièrnu, esei no ta bèrdat, kompletamente mi propio gasto. E tabata suppose di ta un fakansi, pero m'a traha tambe. Mirando ku n'e dianan promé ku mi mester a biaha nos a kai den impase ku Hulanda, ke mene ora mi no por hasi nada otro ku dediká basta dia na trabou. Pues esei ta algu ta importante pa nos kumsa ku aklariá ku e tabata un biahe di di privá pagá pa mi propio gasto. Pero riba su mes e reunionnan bai bon. Mi a reuní ku sekretario di estado Van Huffelen. Mi ta kontento e ora ku nos a disidí di paga e 5% bèk na ámtenarennan tambe. Mi a reuní tambe ku Grades, señor Grades di CAFT riba e konseho pa aanwijzing. Ku esei mi a reuní tambe ku BZK riba esei. E meta ta pa nos evitá un aanwijzing. M'a reuní tambe ku un ekipo ekonómiko finansiero ku ta bai yuda nos traha e memorandum ekonómiko finansiero nobo pa Aruba. Nos tin ki traha unu na 2018, un FEM, Financieel Economisch Memorandum. Awor aki nada nos ta buska un tim di otro ekspertonan pa yuda nos ku e di dos. Tambe na Arubahuis varios reunion pa mi ta wòrdu informá kon Arubahuis ta prepará pa nos studiantenan. Mester bisa ku e studiantenan tur a yega bon, danki Dios. I ya tur ta na nan siudatnan, nan wòrdu opgevangen, ta tin opvangcommissies di Arubahuis i di studiantenan. E mentoranan tambe. Tin un par di studiante ku a bai Hulanda apesar ku nan no ta tin vivienda. I mi mester bisa di eksperensia propio, vivienda na Hulanda hopi kompliká pa hulandesnan mes. Kòrda pa studiantenan di eksterior. Pero mi sa tambe ku Arubahuis a sòrg pa kada un tin un kaminda pa keda. Tin algun ku bai keda na famia miéntras nan ta haña nan kas un di sèptèmber. Otronan ta den un student hotel. Ke men nan no ta riba kaya. Esei en todo kaso nos a take care di dje i nos a kumsa kaba ku e preparashonnan pa e siguiente grupo ku tin ku bai pa evitá ku nan ta bai haña nan den tipo di problemanan asina. Pues eseinan ta ta mas o ménos e reunionnan aparte di e vakansi tambe. Cuanto ta tin dos encuentro cu Sint Grades? Un encuentro? Ta tin varios reunionnan virtual, personal, cu señor Grades, cu BZK, cu economistanan. El a tuma basta di e vakantie si. Ok. Y aki dos siman ta e topico di aanwijzing pa loke ta trata Rijksministerraad. Con ta sinti cu ta prepara pa esaki? A reuni pa evita esaki, pero den ki direccion señor ta sinti cu ta bayendo? Ok, wak. E procedureel ke men segun ley, dia 26 di augustus si nan pone riba agenda. Ta pasobra Rijksministerraad e ora ta bai tuma un desishon ku nan tin e intenshon di bin ku un aanwijzing. Na e momento Aruba ta bai haya un chèns pa duna su zienswijze, dus nos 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 reakshon riba dje. Pero nos a disidí hasié awor kaba i den kurso di awe pa mañan nos karta di reakshon ta bai kaba pa BZK refutando tur e puntonan ku a bin den e advies, e konseho di aanwijzing i tambe pa elaborá mas riba e akshonnan ku ya nos ta tumando kaba pa evitá e aanwijzing. Durante señora su ausencia tambe nos a tuma nota cu sindicato mandó carta pa señora riba e asunto di reparatie toeslag. Señora a contesta tambe? Sí, sí, mi a contesta. Mi ta contesta sindicatonan mesora. Mi tin un mi tin un respet grandi pa e trabou cu sindicatonan ta haciendo. Nos ta reconoce e problemanan cu tin na Aruba cu ta worde causa door di pandemia, covid, pandemia mundial, covid diesnuebe y awor door e guera di Ucraina. Pues ora cu sindicatonan pidi atencion nos ta duna nan atencion. I mi a referí nan na e reunion ku mi tabata tin ku nan promé ku mi a biaha, ku tabata medio yüli, den kual nos a toka e tema aki tambe di reparatietoeslag i e resto di 7.6 por siento ku falta. I manera mi a splika nan e dia, mi a splika nan den e karta, nos a tuma desishon awor aki nan pa paga e 5 por siento e aña aki i otro aña nos ta paga e restante 7.6 por siento. Ku poder di Dios nos ta logra esei tambe. Por ultimo, nan ta sinti ku den konferensianan di prensa, gobernantenan, minister ta bisa ku Cos ta bayendo bon, turismo, etc. Y di otro banda no tin e fondo. Esei ta locual nan a bisa den e carta tambe. Em, si, den e carta mi a contesta nan tambe. Mi ta kere ta hopi importante, mi a splica e mas bia, pero ta bon pa nos papia di dje. Aruba ta depende di turismo, esei ta nos unico pilar economico. Nos turismo ta bayendo miho. Nos tin ya cuatro luna sigui cu nos e cantidad di bishitantenan ta mas cu prome cu pandemia. Pero januari, februari, mart no tabata asina. Mi sa si bo ta acorda, nos ta tin omicron, nos ta tin miles di caso di covid. Ke men januari, februari nos a dip. Ke men ku si kos sigui manera ta bayendo, nos no ta yega 100% rekuperashon di turismo e aña aki tampoko ainda. Nos yega e otro aña, segun tur e sifranan di nos profeshonalnan. Una bes ku turismo restablesé, rekuperá, e ora bo ekonomia ta bai rekuperá, anto e ora bo ta bai haya un kresementu ekonómiko ku Aruba òf un GDP ku Aruba tabata konosé promé ku pandemia. Nos no yega esei ainda tampoko. Esei ta otro aña. I ta ora bo ekonomia kaba di rekuperá, e ora bo finansasnan ta bai rekuperá. Nos entradanan di impuesto no ta na e nivel ku nan tabata ta promé ku pandemia i esei ta loke ta determiná entrada i gastunan di gobièrnu. Pues esei mi a splika nan i nos lo bolbe splika nan i duna nan mas informashon tambe finansiero pa pa tur hende ta na altura di kon e situashon ta. Señora de Beck, trabou ta sigui. Trabou ta sigui mesora, si. Masha danki. Dje forma aki, dje forma aki nan yega era tardi. Nos lo bidai pasa e avion pa bo, pero nos tine. Nos tin avion pa bo, bo mira nos. Sonido y todo. Nos ta presente guardando e coloso blou. Mari Surfside Beach Bar, y nos a sinta. Guard'é baha pa asina nos por saluda nos prome ministro. Oroplan bis'é. Nos por bis'é prettige vlieg, pasobra ta yega ta yega. Yega ta yega. Welkom. Welkom. Anos si sa hulandes, pero ex minister Ramon Lee. Ramon Lee. Ta lembe horea. Pero como de que no te gusta pa nos corda hende coni, pero esey nos trabou ta. Pa keda corda bo cua ta e miho minister di Aruba y cua ta e pionan. So yu muher ta bisa. Un ministro. Yu muher di dje ta ta den parlamento bisa prohibi pa lubida. Awel. Hopi cos ta prohibi pa lubida. Awel Shanlili, prohibi pa lubida cu bo tata cu a bira ministro, yo sa con, a bisa e studiantenan prettige vlieg, bon biahe. El a traduci na hulandes letterlijk, pero den su traduccion Literalmente el a demostrá kon bobo e ta i antes e ta bai bisa studiantenan ku tin studia na Hulanda ke men esun ku ta bai studia el a laga nan bai ku un sabor amargo atras yende muchu nan kaba nan studio pasobra nan a keda traumatisá di pasobra e minister ku a bin representá gobièrnu representá e industria di enseñansa ta bisa e studiantenan ok alles goed een prettige vlieg. Increíble, man. Increíble. Pero esei tabata e tempo ya, e nos mustraba un rato. Y awor diferente? No, no diferente, no diferente. E, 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 e circo a keda meskos. E payasonan a cambia. Y un par di payaso mas yong, pero teina mi, mi, lamentablemente mi digo menciona bo mi no ta impresiona di e calidad di loke nos tin den parlamento awe. Um, con diferencia ki haya, pero bo ta ripara cu nos falta mas hende kader, falta hende Mihó studiá, bon studiá, pero no solamente ku papel, pero ku ku universidat di kaya tambe, pa sa kon pa manehá, ki pa hasi den den sierto momento. Pero ate aki. Ate. Akon nos ta aki, presente. Completo nos ta pone pa bo. Djis pasenshi nos ta pone pa bo completo pa mira con e coloso blauw ta yega. Ta bote un bista prome cu e e avion blauw ta bula. Ekipo di seguridad di minister president mientras cu nan ta tur ta scondi den parking lot pa pa binticuater ora e no haya sa cu cu minister president ta yega nos ta para rato caba ta luri nos observatie team cu ta traha miho cu esun di gobierno ta para dje ora caba ta lur con leu e avion ta pa asina nos por ta presente na yegada di e prome mandatario. De facto e no a bisa nada nobo cu nos no tabata sa. El a bay reunion, nos a keda haci e pregunta paso mi ta ke tende, mi ta ke scuche bisa cu el a papia cu Grades atrobe. Paso el a un wega speed. Prome cu el a bin el a manda un relato di prensa, el a pone portret di Van Huffelen y el a pone portret di Raymond Grades. Pero esnan di Hulanda a canta nos cu e portret ni ta bieu. Nan a sali den koran kaba. E no a topa ku Grades di nobo. Paso e kier a topa ku Grades djaweps, promé ku djaweps pasá, promé ku el a bin Aruba, Grades a nenga di papia ku Minister President. CAFT a laga Minister President sa, we zijn uitgepraat. Awo, al buen entendedor pocas palabras basta. Mi ke men, bo mester por a komprondé ku di CFT bo no ta bai haña un yudansa dia 26 den Koninkrijksministerraad. Por ta lo bai haña yudansa di otro hende, pero di CFT no. Pasobra bo a primintí nan tanto be ku bo ta bai hasi kos i nan a mira tanto bia bes tras di bes ku abo ta firma un kos ku nan, Anto den parlamento bo ta cambi'é of bo ta laga bo coleganan cambi'é. Mesco bo sa bisa bo sa bin cu eigen bijdrage pa AZV, laga mi amigo Edwin Jacobs anunci'é, hañ'é en critica, despues bo sa hala atras. Dicon? Paso e gobierno aki no por cu presion. Pero mi tin noticia pa bo gobierno, pueblo tin boso dor en dor. Cada medida boso implementa ta bay bin presion y cada medida boso ta bay draai bek. Kico di pasa? Hulanda ripara cu bosnan no por cumpli cu locual bosnan a priminti y cu Minister President cu tur respet a firma y a bende pais aki cu Hulanda. Anto bo no por cumpli, anto Hulanda keda draai e kranchi no. Pasobra yega un momento cu bo no tin placa mas, e placa no yega. Nos mester 227 miyon e aña aki ainda, e aña aki, pa nos por paga nos debenan. Y Hulanda ta unico caminda pa bo fia ta fia Hulanda. Y si no ta fia Hulanda mes, Hulanda tin cu firma pa bo fia fia un otro instituto financiero internacional of local. Ke men bo no por. Ke men ta pesey pueblo di comprende di con tur dia e politico ta core campaña. Un felicitacion pa Speed Andrade, Speed ta sa con core riba Facebook. Un felicitacion pa mi colega Patrick Pascal. Asina nan ta tur dia. Dicon? Pasobra nos sa ki dia Hulanda ranca e stekker. Awor, loke nos ta comprende for di Hulanda si ta cu Hulanda no ta para eynan cu mucho gana pa ranca e stekker tampoco. Pasobra ta nan tin cu bin lidia cu nos. Y de facto nan no kier. Of nan tin tempo p'e, paso Hulanda mes ta den problema. Hulanda mes ta bayendo den recesion, Hulanda mes tin cu tuma medida paso economia no ta bayendo manera cu nan a premira y nan tin nan problemanan interno. Mescos cu tur pais na mundo. Aruba tambe. Pero pa nan bay tuma over, nan no ta para cla pa haci'e. Pero si mester mester. E politiconan na Aruba ta bezig den vakantie, maar bo mira un a yega Hulanda, e otro den zwempool, meimei di un chup. Anto ta saca portret pa bo mir'é cu su cerbes, etcetera. Mientras cu abo no por, pero e ta djis mustra bo cu ami si por. E ta charcha bo eigenlijk. Bo ta comprende? Anto esey ta e señal cu e politiconan ta manda pa e pueblo. Y Hulanda tambe ta mir'é. Pasobra Hulanda ta bisa, ey, mi ta pensando cu Aruba ta druk bezig ta prepara con no haña e aanwijzing. So awor ki nan tin un chens pa nan por contesta, pa nan por defende nan mes dicon nos no mester haña aanwijzing, pa bisa Hulanda, no, CFT ta fout, nos ta cumpli cu tur cos, CFT ta gaña riba nos, por ta esey nan tin cu manda bisa pa CFT contesta nan bek. Anteori dia 26 djabierna e Koninkrijksministerraad lo dicidi. Adi Thijssen lo bay su di dos reunion y probablemente Adi Thijssen lo tin honor pa den su final di su carera politico, si mi ta kere no bay mas, e ultimo eleccion tabata su record den menos voto den su historia politico, den su carera politico y mi ta kere cu e ta bay como su ultimo hazaña, Adi Thijssen ta bay haña un koninklijk besluit den su man, e ta cu firma voor ontvangst, anto pa e mande no pa Evelyn Wever-Croes, no pa Xiomara Maduro. sino e tin e ta un aanwijzing pa e voltallige Raad van Ministers. Ke men tur, incluyendo Raiz, incluyendo Geoffrey Wever y Ursel Arends, ta bay haña riba nan nomber un instruccion di gobierno di Hulanda. Poco politico den historia di Aruba tin e un aanwijzing. Masha poco politico tine. Bo por conta nan riba un ban di man. Hopi bia Hulanda menasá ku kabei, menasá ku aanwijzing, pero poko polítiko hañ'é. Den mep mes, no ta hopi hañ'é. Manera por ehèmpel Rudy Cruz defuntu a hera hañ'é, pero e no hañ'é pasobra Nero di Bera skap'é. I Boshy Wever tur mester bou fedjé. Nan a kita, kita vreemdelingen keten fedjé pasobra e tabata korupto, e no por a kumpli. Anto pa e no haña un kabei, E ora Boshi mester a sali manera El Chapulín Colorado, No contaban con mi astucia! Anto e ora Boshi mester a salba Rudy Cruz pa awe despues mep lubida kico Boshi Wever a haci pa famia Cruz, anto nan a crucifica Boshi Wever. Pero esey ta politica rumannan. Esey ta politica. Y papiando di esey Speed, ayera y den dia aki mi ta mira nos amigonan di di fraccion di mep, e grandinan, pasobra e muchanan niun ta comprende. Augustus Scur. Nan ta sacando hopi co di Augustus Scur. Ayer ora prensa baha den KLM ta mira yen nubia scur tras nan. Awel, nan ta papia di Augustus Scur y mi a realisa ki den mes den binticuatro ora, ora mi cuminsa papia cu mayoria di mi coleganan no sa kico ta men Augustus Scur. Nan sa ni ke ta betico. Anto einan ta un ko kisas ku esun ku ta skibié ta mi amigo Manolo Gil ku ku ta un historiador di mep i ta un algu ku konosé politika di afó i paden. Pero Manolo diu komprondé ku e generashon nobo no sa kiko ta Augustus Skur. Awor klaro mep ke konta Augustus Skur na na nan manera. Pero Patrick ku Speed no ta kinan pa pa traha komo PR di mep. Nos t'ei pa traha komo esun ku ta bisa e bèrdat na e pueblo. Anto p'esei mi ke bisa bo, mi amigunan di pueblo, mi ke rekomendá bo mi amigo Evert Bongers, segun mi ta un meneer di skol na kolegio, e ta penshoná si. Evert Bongers a skibi un buki ku yama Historia di Aruba Augustus Koer, De roerige dagen van augustus 1977 op Aruba. Busk'é. Buska e buki aki, les'é. No bai train mep, no bai train niun hende. Lesa e buki bo mes, Evert Bongers ta pone e e e acontecimientonan un tras di otro pa bo mira cu Augustus Koer, cu na final a detene dos dos sindicalista y y y e dos sindicalistanan cu a bai cera tempo ta Jacinto Geerman y Juan Yarzegaray, pero nan a bai cera pa Betico. Pasobra esun ku tabata koordiná e kos i tras tabata Betico. I kon Betico ta yega na pueblo e tempu di WhatsApp no, e tempu di selular, e tempu di ni korant di Aruba drechi. Nos ta depende di extra di Kòrsou, amigu di Kòrsou ku tabata skibi notisianan pa Kòrsou anto laga Aruba mustra malu. Anto e tempu nan a bin ku un korant ku yama Promé. Pero ken ta den promé? Nan mes na Sabaneta, Harry Croes, tur e hendenan ku ta ligá polítikamente, nan tabata skibi pa promé, anto asina mep, via Betico Croes, tabatin un influensia den media, meskos nan ta purbando awendia ku Solo di Pueblo, etcetera, pero nan ta logrando, pasobra nan ta print shen diesdos korant pa dia, ni nan meta lesé. Pero e tempu ayá promé nan tabata prente na Sabaneta, partié manda un pamflet den pueblo, asina aki, el a pasa, el a sali un par di tempu so, pasobra ta djis pa e lucha. Pero nan tabata komuniká ku pueblo. Anto e dos sindikalistanan aki ku tabata bini for di Iowa, di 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 refineria, pone basta preshon, un guera entre Aruba ku Kòrsou pa formashon di gobièrnu, un guera entre mep ku PPA e tempu ei. Leo Chance tabata minister di hustisia na Kòrsou, pa Aruba tambe klaro. Anto e tempu ei nan ta ke ora nan a tende ku Polis ta bini Kòrsou pa reenforsá e di Aruba, so nan bai bringa ku e polis di Aruba dilanti wak di polis, anto nan bai pone baranka ku piedra na aeropuerto, ora e ILM por a baha. Nan a keda stroba paga lus na aeropuerto, a bin ku un avioneta nan a bin baha riot commando di Kòrsou ku a bin pone òrdu. Pero tempu di lanta un guera na aña shete shete, tur polis koló skur nan ta yama nan yu Kòrsou preto. Tempu ei, anto mayoria di nan ta rubiano, pero nan koló no ta muchu, nan koló ta un tiki off white. Ante mi a pisa nan ta lastra nan e tempo ei. Anto kada bia mi si bisa no, esaki ta rubiano, no, esaki tambe ta rubiano. Pero polisnan a pasa mal rato den aña shete shete na Augustus Pur, ke men un un koko nan ke korda. I un un koko mane mep ta pone, ah bo Augustus Pur mane ta un gran logro, no logra nada. A detene dos sindikalista pa opruien, anto no saka nan tampoko. Pero e tempo ei mep a. E tempo kaba mep kier a hasi loke ta hasi awe ke tu bai. Nan ke forsa bo, nan ke intimida bo. Anto mep a bai dilanti kas di fiskal Arps. Segun mi fiskal Arps ta biba banda mi mama aki, no Julianastraat pero segun mi den Irenestraat, banda di hues van de Griend, unda ku señor Muyale nan ki ta biba, banda di kas di gezaghebber. E kasnan ei ta kas di kas di gobernador. Gezaghebber tempo e kasnan ei dilanti ta kas di hues ku fiskal. Segun mi un di e kasnan ei ta fiskal Arps. Anto nan a bai, anto hende a sali, dal un wanta. Ke men, e fiskal a rabia, ta pió ta bai laga e hendenan sali. Ante tempi na polisnan etcetera, Remy Zandam tabata un di e hefenan di polis na Aruba e tempi, ta tin masha problema. E un polis pensionado, un papia ku mi ainda spita bisa mi, e a para mira polisnan kambia, komo ta yama e kos abou ei? Peña, houder. Kambia peña, kambia houder. Pe tempi segun ta usa pistol FN, no? Ku bieu. Ta ocho bala ta karga. E polis ei pa e kambia peña, E mester a los por lo menos ocho tiro. P'e tempo e los hopi tiro den aire, segun mi no tin herido, aunke ku si mi ta kòrda bon ta tin por lo menos un herido e tempo ei. Segun mi ta tin un mener di fam Oduber haña bala, pero mi no ta sigur. Kòrda bon mi ta tin dos aña di edat, mucha mucha. Anto mi ta kòrda si ku òf despues mi tata ta konta, polisnan ta konta, Augustus Skur. Anto mep ta konta e koko yen ko. Pero e Manolo por ta tin un koko bo falta pa konta ta bon pa nos konte pa pueblo sa. Pasobra e polisnan ku ta ku penshun awe, polisnan ku a traha hopi aña, nan si sa ke tempu ei na aña shete shete ku awe ta 45 aña despues. E tempu ei kaba bo por a mira ken ta polis I ken no ta polis? Anto Speed, bo sigue pasa tempi. Nos amigo Lucio Thijssen ta polis. Yong yong. Su tata, Cado Thijssen, un fundador di mep, a bin haña su yu para den houding como Riot Commando Mobiele Eenheid. El a bin, anto el a saca e yu afó. Diga, bo ta bai casa awor aki! Anto Lucio Thijssen mester a scoge ke ta para pa su trabou como polis y su su hoofdagent, su mayor, su hendenan ku ta riba dje. Òf el a bai sigui instrukshon di su tata ku a bin namens mep. Ante tempu Lucio Thijssen a laga su koleganan, el a kana bai ku su tata. Hesus! Laga su koleganan atras ta wanta, wanta piedra, wanta bòter, wanta insulto. Ai no, Lucio. Ante esei Lucio Thijssen a hasi. Anto despues di un par di dia, ku su kara di palo, el a bin kabes abou, el a bin bira polis bèk. Anto na tum'é tambe pa kolmo. Pero e tempu ei, 45 aña pasá, e polis ku ta tei ta hopi no. Hopi ta skucha i mayoria di pensionado skucha nos merdia. Nan por konfirmá. Bo por puntra nan si ta bèrdat ku tata di Lucio Thijssen a bin sakeaf e kordon polisial i el a bai laga su koleganan den lucha pa e bai para huntu ku mep. Anto awe Lucio Thijssen skibi riba Facebook yen ku defendé mep de la. Klaro dje tempu i kaba bo san ta kera kima Aruba riba òrdi mep i abo a laga bo bo honor, bo promesa polisial. Pa bo lealtad na partido politico. Anto esey ta mustra bo cu bo no un bon polis, ruman. Pasobra e tempo na aña shete shete, polis no tin mag di pone ni sticker di partido politico riba nan auto. Pio un bandera na nan cas. Polis no mag di ta cu niun partido pasobra polis mester traha cu tur gobierno. Pero e tempo ey, nos ta menciona un pasobra e ta, e ta, e ta un di e grandinan di mep di Sabaneta. Tembe su e tatanan di Chamaco van der Linden e tembe nan den Sabaneta, nan tabata fundador di mep i nan tabata dirigí mep. Nan tin un korant di mep e tempe ei pa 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 yena e pueblo, instigá kontra Kòrsou, instigá kontra Hulanda. Anto. A bula kura un rato si, no? Si, si, pero si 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 base esei tempe ya segun mi tempe Tico Cruz nan bula kura, no? Si, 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 mi ta kòrda. Ta p'esei nos ta ei, oyente, pa nos kòrda bo. Kon tin hende ta meskó bandera, segun biento ta supla nan ta bati. Wel, e famia Thijssen i Van der Linden ta un di nan. Depende interes nan mudura. Depende unda nan por saka algo nan ta saka. Pero esaki mi ta rekomendá bo, Augustus Koer, Evert Bongers. Evert Bongers, bo sa, ami lo bu, mi no sa. Mi, mi sa bèrdat, ami a kumpra e buki aki serka e meneer ku ta traha hopi aña na Van Dorp. E meneer ku ta baila speed. E segun mi ta amigo di, ku yama señor di parlamento, secretario di parlamento. Ku ta baila ku konosé ta Michael Jackson bro. No, no, no. Rubiano ku ta baila. Por ke Rubiano sa baila? Kon yama e señor secretario na parlamento ku mep a persiguí nan? Mary, Mary Singh. Ah, Mary Singh. Es, e meneer ki ta bon amigo di Mary Singh. Mi ta wak segun mi Mary ta baila kuné. Pero mi ta, bos, Mary, bo tin su nomber, manda mi su nomber. E meneer E e ta biba, bo sa unda mi ta biba speed na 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 e e e e e e chinesi nan Harmony, einan bai aden direccion Hato, ei tras e meneer ta biba. Anto e. E meneer aki ta traha hopi aña, Nico Luidens, Marlon Pieters kòrda, Nico Luidens ta traha hopi aña na Van Dorp, e ta bende buki aki. Bai riba Facebook di Nico Luidens, anto anto bo ta bo ta puntr'é, bis'é e buki ku Patrick a kuma, m'a kumpra un par di aña pasá. Augustus Cruz, mi tata i konta mi e storia aki, pero bo mes mi tata ta konta mi mitá mitá, pida pida, anto mi ta kere pa mi mes, anto m'a bai buska, m'a kumpr'é, m'a biaha kuné, m'a les'é. Anto mi di un dia mi di papia riba dje i awoki ta 45 aña despues ta bon pa nos pone konan den perspektiva. Pasobra mèk ke konta bo historia ku ta kumbiní nan. Punto asina ku a bai rumannan. Hende ku sa, hendenan ku a biba shete shete, ami no a bib'é. Mi ta tin dos aña mi ta un baby. Mi ta kòrda esei mi mama ta konta mi ku nos mester a bai keda na kai mi wela, mester a bai keda den hotèl pasobra e hende di mep ta menasá polisnan. Ta tin un rabia di di mep kontra polis I mep kontra prensa. So den e potret aki mi ta mira Betico Croes a bai tene un speech dilanti Amigo. Boso ta kòrda Jos van der Schoot defunto ta tin un ofisina di Amigo schuin tegenover di GSP Place einan na final di Kaya Grandi banda di Wonko ku a bira Dowco despues. Einan ta tin Amigo. Mi sa kiko tin awo. Skucha aki, skucha aki. Mi amigonan polis, polisnan penshonado bisa mi sigur, sigur ku nos a pasa hopi malo, kasi nos no tabata drumi. Koleganan di Kòrsou a bin yuda nos. Goso di ber tabata den jeep kòrá ku tabata trese bòter i piedra. I ta bisa ku nan Lucio no a sali for e kordon polisial pero a bai poli, a bai kas malu. I Gos a haya bala den pia. Ya. Esei mi ta kòrda. Un bista ke men. Historia ta largo. P'esei, p'esei mi a wak Manolo bisa ku no ta tin herido, pero kòrda bon Manolo, ami ta yu polis no, kòrda bon den e guera aki ami ta para De ban di polis y abo ta e ban di ladronnan y otro banda e boosdoenernan. Enton e story cu amo a scucha na cas ta cu ta tin por lo menos un herido. Y awo ki un otro polis pensiona cu ta tey, cu cu tambe wanta baranca, cu boter, cu insulto, cu lastra, tambe ta corda cu ta un guera cu mep a cuminsa contra polis e tempo ey. Contra prensa tambe, pero despues Betico a bay para di amigo bisa no, tranquilo, amigo ta cu nos, pero no ta cela asi. El a bai ku fur e multitut dilanti amigu, tabata pone Jos van der Schoot bou preshon. Pensa ki bin nada malo, ta komprende? Asina ku ta bai e tempu aya. Bai kas di fiskal, pone preshon riba fiskal, pa fiskal laga dos sindikalista bai. E ta traha asina. Un ta asina hustisia ta traha. Ke ben, magina bo ku nos hasi un anarkia na Aruba asina, ke mañana ta tene spit, anto nos a sera un grupo grandi bai dilanti kas di fiskal pa bis'é, ordené bai laga spit bai. E ta traha asina. Nos tin un sistema ku si bo no di akuerdo bo ta bai hues. Anto bo ta apelá kontra desishon fiskal, pero bo no por bai su kas. P'e koni nos a hasi, anto e koni mester konta kon robes nos a manehá, kon sindikalistanan tabata bende nan alma ku mep. Sa e pasa? Anto Betico Croes di patras tabata koordiná koke sindikalistanan, e koran di dje ku ta na Sabaneta ta prenta, e ta bisa ki ta skibi kiko no, mane amigo ku extra pone un ko, en teoria e koran ta saka ful otro ko pa kibra nan. Awor anos a bin generashon nobo. Kiko nos a logra, mi rumannan? Nos a bringa ku Kòrsou, nos a yama nan pa tur sort di hende kolo skur, lastra kurasoleño. Awe nos ta pegá pegá ku Kòrsou. Nos a bringa ku Hulanda. Nan ta nos ruman. Nos ta nos ruman. Mep no gusta hende kolo skur. Nos tin problema ku nan. Nos a bringa ku Hulanda, awor nos a bai Hulanda bai pidi nan fia plaka. E mesun yu, ni, sobrina di Betico, yu di Betico ta den gobierno. E sobrina di Betico bai papia ku Betico na graf, pone su man riba e kelder, ami nunka no a tende ku hende morto por papia. Pero segun mep si, bo ta bai pone bo man, anto, anto mi sa ki Betico bis'é. Anto el a bai entrega alma i lucha. El a bai Hulanda, anto el a entrega e alma, e lucha, Mane su su omo defunto Rudy Cruz ta bisa, nos a drama sanger, sodor! Tur esei bai entrega na Hulanda pa pa un saco di placa. Esei bo bai haci. Awor mi ta spera cu ora bo pone bo man pa bisa tio o mo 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 Betico o Motico, mi sa como bo ta yam'é, mo Betico, Mi ta bai entrega bo lucha na Hulanda. Nos un logra nada, rumannan. Nos a demostra fe aña shete shete pa awo ku nos kier ta, nos kier, nos no kier ta ku Kòrsou, nos no kier ta ku Hulanda. Tempu di Betico ta drumi soña ku ta bai bira, nos ta bai independensia, ku e ta bai bira prome president di Aruba. Hende ki ta pensa lokura e famia ei. Nos no logra nada. Ai na, un polis bisa mi kinan, nos a traha dos siman largo sin drumi, sin por a tuma un baño. Wanta insulto i nan a dal nos ku piedra di mainta te anochi pasobra nan tabata kia pa saka chinto i er saka rai for di sel di polis. Juist. Men, bo tin un bista kon e kos tabata bai. Ta polisnan, eh. I ta polisnan ku awe ta penshoná ta konta nos na bida kiko ta loke pasa. E pa bo saka men awor ki nos tin Un otro polis, un otro polis, paso, paso bo wak mep, bo wak riba kousa no. Awor ki nos ta konta bo e kon mane ke ta, no pone nan ke pa bo sa, un otro hende. Polis un lubida. Un otro polis penshoná ku tin hopi aña den asuntu ki ta bisa mi, pamflet di e sindikalistanan a menasá polisnan, nan kasá i nan yunan ku morto. Awor mi ta bai si 47 aña, awor mi ta komprende dikon mi mester bai bib, mester bai keda un dos simana Dakota na kai mi wela paso nan ta menasá polis. Ah, ma kier nan a menasá mi tata, i no, nan a menasá tur polis. I nos ta biba den Julianastraat kai di polis, ke ta fásil nan ta pasa tira molotov cocktail. E tempu ei Zandam komo mep, Zandam tambe ta mep e tempu ei, a tuma Lucio anto bek den KPNA e tempu ei. Un otro polis tambe bisa mi mainta Speed, e e ora ku e e e polis di Kòrsou bai bek, defunto diputado Grace Bareño tempu e bisa ku mester laga e polisnan di Kòrsou laga nan bin bek pero trese nan ku barsh, anto habri e barsh riba lamá grandi. Un palabra di Grace Bareño tempu ayá. Den e augustus skur di aña shete shete. Sey ta kona ku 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 hende ta kòrda anto um um manera mi ta papia ku un un polis ta bisa e tabata op opvolgersgroepcommandant di riot na Aruba hunto ku Antonio Bieu Carlo ke den pas deskanse. E ke menta varios polis a a traha e tempi na aña shete shete ora ku nan ta papia di augustus skur anto p'esei nan ta rabia awe paso E style ku nan ta pone manera un rekuerdo agradabel di un lucha. No! Hopi polis a wanta sla e tempu riba e guera ku mep ker a hiba kontra PPA, kontra Kòrsou ku Hulanda. Anto a usa e polisnan di Aruba pa insultá etsetera, pone nan bou preshon, sindikalistanan ka bende nan alma ku politika, e e kòrantnan ku, ta kòrant eigenlik, ta nan pamfleta ku nan a yama kòrant, ku tambe e tempu a a purba pa pone preshon. Pa pa mobilisa pueblo, pa hasi betico grandi. No se logra nada, ruman. No se logra nada. Awe na aña 2022, nos fast forward historia, nos ta para na meun cruzada, Kòrsou tambe na meun cruzada ku Aruba by the way, nos ta para na meun cruzada ta mendiga na Hulanda. Pasobra despues di 45 aña mi rumannan nos a demostra ku nos no por. Nos un por sin Hulanda. Nos ta manera nos un por ku Hulanda, pero nos un por sin dje tampoko. Nos ke e plaka di Hulanda, pero nos no ke e reglanan i e kondishonnan ku ta bin kuné. Asina bida ta. Awe mainda mi a bisa mi yu muhé, pasobra ta hasi diesocho aña, fin di luna di sèptèmber. Anto tur kos ta bisa mi, papi, pero ta un luna mas. Pero papi ta un luna mas. Anto mi di kuné, weno, Papiando di kon bo ta bo ta krese, bo ta bo ta kome, di ku ni Milian bo tin bo ta bo ta manera resa kasi den bo telefon bo tin un countdown pa dia bo hasi diesocho aña pasobra bo ta bira adulto. Pero mi ke pa bo komprende ke dia ei bo ta bai yora i añora ku ta dieshete aña bo a hasi òf dieseis. Pasobra bo ta bai kòrda un kantika ku un un defunto Vicente Kellis a kanta hopi aña pasá ku ta yama mi homa keda den skochi di mi mama. Pasobra bo hasi diesocho aña bo ta bira volwassen, bo ta bira bo ta bira hende grandi, bo mester ku paga bo gastunan, bo mester ku e ora di zakgeld ta kaba no. Anto esei tur ta bin ku mayor di edat. Awel ku Aruba bira meskos. Nos ta ke independensia, nos ta ke status aparte, anto e Hulanda bisa wel bon, boso dal bai anto hasi boso ko. Anto ora Kòrsou ku Aruba demostrá ku nos un por ku nos debe eksterno a pasa biyones, klaro mep ta kulpa avp, avp ta kulpa mep, pero e debe a yega i nan kon ku el a yega? El a yega awor Hulanda ta bisa nos boso mes bai buska boso asuntu, anto awor nos ta para na men krusada, Sint Maarten, Kòrsou i Aruba. Boso ken a gana e guera ki spit? Boso ken a sabí? Boneiru. Boneiru saba ku Stacia di no no, laga mi bai ba Hulanda ki ruman, no me no me, anos no por maneha nos mes, ma nos kere kinan ba Hulanda, anto nos tin un problema. Ata ata Boneiru. Ata Boneiru awe. Suave suave. Anos ku ke independensia ku sats aparte, ata nos tur tres na rudia ku Hulanda. Rudy Cruz bin parlamento gria hasi grita hasi ridículo. Ora grita, no, pero otro cos. Dia di dia di 2004, ora di Sento style, un Pero ora di kome koi e reunion di CFT, ora ba pasa e ley di CFT, Rudy Cruz bin bisa Paul Cruz su sobrino, Paul! Te acorda te grita? Eh, hasi ridículo. Paul! Ridículo. Aventa Sanger den bo oreja, sanger den bo benanan. Esa palabra mala, papi. Mi ta wak e video, ainda mi ta acorda e e ex police eh, eh, Ricardo Muller. Ta un di e hefe di Oranjestad, anto e ta brasa Rudy. Cambio statuut pa dies dies dies. Esei ta ta? Segun mi. Anto, ma te kora Ricardo Muller ta brasa Rudy pone bai sinta. Um, bai sinta. E meu Ricardo Muller ei, Rudy, defunto, e famia Cruz. E meu Ricardo Muller ei ku hende mep a grité, uh, Yu Kòrsou preto, sushi. Sina bo se grité. Rubiano. E, no, pa sina nan grité den, den, den cordon policial, pasobra su color ta skur. Kami kita mas rubiano ku boso tur. Pe tempi tu hende ku lo skur ta yu Kòrsou. No, no asina. Ke men Betico eduká hende na e tempi pa nos bai kontra yu Kòrsou. Tur polis yu Kòrsou. Kami tin yen polis rubiano. Ke men nan e polis rubianonan a wanta piedra ku insulto pa nan koleganan ku kisas a bini Kòrsou e tempi ei. Un polis menshoná ta bisa mi ku nan ta kuchi Tilman tabata kushta pa nos. Nos no por a haya kuminda di restaurant pa miedu ku nan venená nos. Imagina, bo ta bai come di? Casi sigur man. Cuchi ta bon koki. Cuchi ta kiko? Seafood ta su liña. Cuchi Tilman, Julianastraat 23, fiel oyente, tur merdia klabá. Bo sa ken ta scucha nos tur dia? Fe Kòrsou, Daphnis Francisca. Olly, tambe ta ta recherche tempo ei, pe tempo ei e Ta Sint Maarten. No, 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 tempo ta na Aruba. Te spela bai Sint Eustatius, Sint Maarten, e ta ultimo ta inspecteur na Kòrsou, hoofdinspecteur, pero ku mama Piconera tambe. E di tambe ku Yapi. Mi tata anda yama Yapi. Tambe ku Yapi ta traha recherche, pero nos a bisti uniforme dia bai traha. Anto tur ora e ta bisa mi, dia nos papia di Speed, dia nos papia di e Winston Veld di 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 Santa Cruz, e dia ei e di Olly di ku mi, di mi ke papia ku bosnan pa mi konta boso kon el a bai. Pasobra el a hopi sla. Speed bon dia, ami ta tei. Hopi warsiuw en schot a kai. Carlo tabata dirigí e riot. Ami a join riot di Ruba ku a tira trangas pasobra nan a kuminsá destruí den kaya i tabata bombardiá warda ku piedra i bòter. Nos a keda pa dias ta wari balashi pasobra polis tabata bou menasa. Patrick tin ful rason. Hopi bon. Pero hermano, lei mi bisa boso un kos. Mep ta konosí pa destruí kos. Pasobra e desastre ku nan hasi na parlamento di Aruba ta inkreibel. Ya? Ami ta lubidá nunka mas e kon nan a destruí ora ku Ora ku Marisol tabata president di parlamento kon nan a destrui parlamento di Aruba lege na werki brother. Hasta tin tiro. Pero tin mas kos ku nan a bisa kinan. Nan e wak mi amigo kinan. Nan e wak mi amigo. Ora Beti ora wak di Winsenveld, ora Betika wòrdu tirá na Winsenveld, ora Betika yega hospital, Lucio ku tabata rechercheur e tempu a bisa ku si tabata na Winston era e lo a tira polis di bia i mata. Esei ta un dje polisnan ta bisa mi kinan. Olly Francisca a raport'ele i el a haya disciplinaire ontslag. Bo tende? Ma, te pondra Olly. Asina ku ta bai e tempo ya. Historia. Un otro polis bisa, un otro polis di Isla Riba, di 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 konoto di Aruba. Pasó su kolor ta skur, e tempi Hendrik Cruz a bisa, tempi no sa piano di aña shete shete no. Bisa tempi polis riot commando a drenta kas di mayor di Betico Cruz, na e krusada di Rotonde di Santa Cruz, na tempi ta rotonde. Tempi ta cruzada. Anto nan drenta su cas, mi sa bai busca Betico of nan bai busca si nan tin cos scondi den e cas e tempo ei. Anto nan wak polis cu lo scur, anto e ora nan bai culpa un di e polisnan di Aruba cu ta traha hopi aña na Aruba cu ta e a drenta cas di Betico. Caminda cu ta berdad. Anto mep ta keda cu rabia no. Despues Hendrik Cruz a bira Minjus, el a purba persigui e polisnan di Corsou tambe. Nan logra. Nan ta e ketu bai. Un di nan hasta skibi un buki. Kaminda ku kake dia nos mester sòrg pa nos papia dje buki aki. Entre otro Augustus Koer tambe ta den e buki aki. Pa kòrda momentonan históriko ku Kuerpo di Polis di Aruba, e tempu bou di KPNA, ku na aña ochenta i seis a bira KPA, Korps Politie Aruba, a pasa dor di dje i pa nos señalá i rekordá, pasobra manera mep a siña nos ku e hashtag prohibí lubidá, pasobra den historia mi rumannan, den historia, Bo tin ku kòrda unda abo ta ta pará na momentonan krusial den historia di bo pais. Bo ta komprendé ke men awendia tin hopi polis ku ku ta wak nan yunan, wak nan nietonan den nan wowo i bisa bo sa opa òf pachi òf awelo òf ta kon nan ta yama bo tabata na aña shete shete pará ifó wanta insulto, wanta piedra tur ko. Pero mas ku wanta insulto pa bo pais e tabata un lucha pa wanta pa bo kolega. Pasobra si i nan ta tur pa un, un pa tur pasobra si no ta tur ta bai down. Anto tur mester a sostené otro. Riot, polis di Aruba, polis di Kòrsou. Komo polis bo por a bisa antes, gana bo sédula promé mi defendé bo. Ta defendé nos ku defendé otro. Anto awe bo ta mira kon nan ta papia, anto bo sa. Nan ta bisa, e bisa Speed ku splika Speed ku Patrick ke pamflet ku ta wòrdu papia di dje no ta un pamflet, ta un draaiboek e tabata ta ku ta poni spesifikamente kiko Betico i su hendenan tabatin planiá pa hasi na Aruba, kousa disturbio i menasá polisnan i nan famia. Den e draaiboek a wòrdu menshoná ku nan sa eksaktamente unda e polisnan i nan famia ta biba. Segun mi ta Wouben, onder andere, ta tin e onderzoek ei. Ohalá un di hendenan ku tabata den e onderzoek por bin dilanti splika kiko a pasa. Wouben ta mi bisiña, no? Wouben, segun mi. Si mi ta ekiboká, Wouben tabata biba unda Rino Hermans a biba despues, Julianastraat diestres, segun mi, òf diestres ta Chipolite, anos ta diesinku. Gasta dra. Diesshete tabata Ollie Francisca, diesinku ta nos, diestres tabata Chipolite, òf Wouben tabata diestres òf diesun. Despues hopi aña Kihada a bin na diesun. Ta mi ta kòrda tempu mi ta mucha no. Osea Wouben ta ta biba den nos kaya, tambe ta ta richasheur grandi asina aki. Segun mi ta bin traha na ILM despues hopi aña den den mundo di di aviashon, chief security na Kòrsou, polis Wouben, grandi asina aki. Mi mester tempu ya mi ta kòrda nan nòmber, mi ta kòrda nan size, pasobra ora nos kore ku bisikleta bai abou den verboden ta nada ta manda dal bo Baha bo fluit. taira. Fe den paden di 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 fe den sala dal bo fluit bisa bo baha abou, baha abou. Paso ku Mirto ku Lefo na bista tabata hasi kumi den kaya grandi paso sol a baha trempan anto nan ka mi tin ku baha paso mi di lus. Paso kas mi ta bai nan ta baha e taira. Anto leu leu mi ta ta pssss ku mi boka mucha nan ta zundra mi pero ta bon me ku bani pariba me den kaya mi ta haya e e e pump station di dichi mi ta pasa yende taira mi a kas. E Lefo ta bisa ku Mirto Nan tabata, nan tabata pasa den, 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 den Bluebird, color oro. Nan no pinta ni color di auto, Bluebird, auto. Defunto Chico Figaroa tambe tabata corre den auto ei. Pa bo sa. Pero viniendo back riba e destruccion ku nan a Karel causa. Wou ban yembe, Karel Wou. Tene ki, bin, esun ta 27, nan kier a kima e parlamentarionan den parlamento, no? Esei tabata 27 augustus 2016, ku tambe nos por lubida. Nan a sende kandela, manda kor, los tiro, laga parlamento na werki. Mi no lubida nunka mas. Ya, ta 2016, ta ei poko par di aña pasá. Ok? Um, eh, eh, imagina bo, un dje polis a bisa mi ta danki Dios ku nan a traha molotov cocktail malo, sino eh, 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 Hart i ami, Zabenveld, lo tabata morto awe. Imagina bo, tur e konan aki nan ta kòrda awe, kla den nan memoria i pa nos kòrda abo tambe. Ariba e desgracia ku hendenan a kousa i nan ta stop, nan ta keda ku e mesmo mentalidat bestia ku nan tin. A Wouben ta biba mas prome, pasobra Wouben ta Julian sa tres, ke men sa un tabata Donny Laclay, ainda famia Donny Laclay ta biba nan, tata di Julisa Laclay naki, Donny ta rechercheur tambe, anto e di dos kas e hori ta ta Julianastraat tres, esei tabata Wouben. Anto segun mi unda Wouben ta bibi, Ricardo Muller lo biba despues of ainda ta bibando den Julianastraat. Esei ta tempo di polis, tempo di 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 aña shete shete, augustus skur. E intencion ta pa nos mustra bo e kon kiko tabata e berdad. Paso e politiconan ta purba pasa un seis pun nuebe pun ta pinta un kos masha bunita pa mustra mane ah no ta esei a pasa. Ta loke nos ta bisa bo ta pasa. Pero pa bo mira e sanger ku tin. I pa bo komprondé di unda mep ta bin ku e e rabia einan kontra Kòrsou, rabia kontra hende di koló, rabia kontra polis. Wak un grabashon kinan un par di aña pasá. Mi no ta perdona bo nunca mas. Saca ami afo. Cuanto polis bo kier? Saca ami afo. Si bo haci cos aki, bo ta traicion contra bo familia. Contra bo fucking sangre. Don't do this, guys. Don't do this! No hacié por! No worry e traidornan aki! Abo no mas ta traidor! Di bo obo, concha, di sangre di bo bena! Hodemio! Esaki ta recuerdonan di un ridiculo Rudy Cruz cu awe no ta mas den feliz memoria, pero es un ridiculo loke el a haci. Ridiculez! Y e ley a pasa, y e ley a pasa toch. I e lei a pasa tòg. I Rudy, si bo ta na bida awe, lo bo no ta orguyoso di bo sobrina pa kon el a entregá Hulanda e pais aki. El a hasi pió! Pió ku Paul, ku loke bo a akusá Paul. Pero mi ta gosa e famia aki si. Ora ta kumini, Paul ta sobrino, Paul ta yu di, kon yama Paul su tata atrobe? Edison. Edison Cruz. E, e, e Paul ta sobrino, Paul ta famia. Sa, Paul bo tin sanger, Paul bo tin mi sanger! Despues Paul a yenda den problema, boso a sacrifica Paul. E meu mep a bai den parlamento di Aruba ora cu nan a sinta, anto nan a ontslag Paul Croes. Siendo cu Paul ta ta bao investigacion, e por a sigui cobra, pero nan mester a ontslag para su salario. Pa humi'e! P'e bai den historia cu Paul ta un di e unico ministernan cu parlamento a baha. Mep. Unda Rudy Croes a keda di ei? Unda Rudy Croes a keda pa bisa, Paul! Paul ba sanger! Ridiculo! Bo santa payaso, show! Ora ta cuminí. Ki ora Evelyn Wever Croes papia ta lastra Paul Croes? Su meun primo. Ainda ta lastra Glenber Croes. Pero e tin e kabuya rond di Glenber su garganta. Di Glenber, Glenber, el a hacia un biaha caba tempi web, ainda no bin shit tempi ola. Una kera bebe su sanger. Kera bebe bo sanger, bo, bo omo y bo prima. Y Glenbert, bon ta gusta pa nos bisa be koy. Por ta bo ta bay rabia cu mi tambe, pero e ta bay pasa bo trobe. Y dia pasa bo, bo ta corda cu Patrick cu Speed a taha bo. Paso e famia ey di bay no stima bo. Paso Hendrik semper tabatin un jaloezie riba Betico. Paso e tabata kier ta Betico. Of e kier a domina Betico, e ta por. Ante e yuna pensa cu no ta haci mescos cu bo. Y awor nan ripara cu. En por, pasobra bo ta bai bo meun rumbo. Mi sa si bo rumbo ta bon, pero bosnan ta bai boso meun rumbo. Anto ora e efe, efe ta rabia. E i e klan di Modik. Pero historia lo konta nos. Pasobra mesco awe nos ta papia di un kos di 45 aña pasá. Aki 40 aña otro hende por ta nos un tema lo papia di kon e kos a end up entre Glenbert i Evelyn. i famia Cruz. Pasobra ama bib'é den e promé parti ora ku mep a nenga Glenbert Cruz di bira lider di mep, neng'é di subi lista, ku Glenbert mester a lanta su mes partido ola, kabia un kiebro den famia, e tempu e e abogado ku tambe su nomber ta paresé Van der Kuyp, ku ta un di fundadornan di mep, e tempu a keda ku Glenbert, òf a bai ku Glenbert a sostené Glenbert, mas hende di mep a bai ku Glenbert. Anterior di Glembert a despues na el a bai traha ku avp. Despues imagina bo ku e nota ta ministeriabel, avp a bai defende. Tur esei tin. Despues avp, mep ta bini na mando, nan ta persiguié. Despues avp ta bini na mando, Mike ta duna Glembert trabou pa e no traha, djis kobra pasobra e mep ta persiguié. Asina mundu ta drei den politik na Aruba. Anto, anto nan ta lubida, anto ora nos kòrda e hendenan, nan ta rabia ku nos. Pero no ta problema. Nos ta wòrdu pagá pa bo rabia ku nos. Pero nos tin ku bisa bo e bèrdat. Pasobra dia nos no papia e bèrdat, hiba nos korte. Anto nos lo tin ku rektifiká. Pero tanten ku nos ta papia bèrdat i e pueblo ta ku nos, si e pueblo ta expect e bèrdat so, nada mas. Bin ku wega, pasobra e tempu di wega di skibi un ko, bisa un ko, anto pa pueblo ta bai bo tras, klakeloos, no. Awendia bo ta bisa un ko, nan ta bai riba Google nan ta busk'é. Ta p'esei mi ta bisa bo, esaki bo no ta bai riba Google. Esaki, bai na Nico Luidens, wou bo tin e buki den bo kolekshon, les'é tambe, no kumpr'é. Anto pone pronk, les'é, pa bo sa e e bèrdat di Evert Bonger skibi e buki aki, e ta un dosente di Kolegio Urbano, kon e kosnan a pasa na Aruba, pa bo mes sa. Pa niun hende konta bo. Anos por konta bo e kos from inside di nos amigunan polis ka bib'é, ku awendia ta ku penshun, ta kòrda, nan ta mira e kos ta pasa nan dilanti den e momentonan aki. Pero den e buki aki nos tin tur e dokumentonan, e krantenknipselsan, e figuranan, e hendenan, tur ku tabata enbolbí den e tempu i Augustus Koer kaminda ku a purba bai purba imitá un kos ku a pasa na Kòrsou na seis nuebe, a bai purb'é na Aruba, pero danki Dios e no a logra. I tur tabata pa guera entre mep ku PPA etc. Dis pa pusha guera kontra Aruba Kòrsou, guera kontra Rubiano ku ku yu Kòrsou. Awe nos ta biba felis nos tur ku otro. Ami ta puntra un hende, ey di unda bo a nase? Bo ta mi amigo o bo ta mi amigo? Mi ta puntra bo, ey di unda bo a nase? Bo ta yu Kòrsou? Bo ta Boneriano? No! Nos no tin e kos ni mas. Danki Dios. E ta un di e mal ehèmpelnan ku mep tabatin den añanan setenta. I danki Dios ku awe e pueblo ta hopi mas eduká i nos no ta bai tras di e kos loko ni mas di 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 gueranan sivil, di hende ta lanta kontra otro, pais, isla. Nos ta diesinko minüt fe otro nos a bringa ku otro. Ke bo ta kier ruman? Ora ku tin dos inval na Aruba grandi mesun anochi, pakera ta polis di Aruba ta bin? Polis di Kòrsou ta bula bin Aruba, arrestatieteam di Kòrsou ta bin versterk Aruba. Abo sa me, bo ta wak un hòmber kara tapá ta kibra bo porta i kla, Polis! Polis! Bo sa di Kòrsou e ta. Ora ku tin dos tres inval riba un dia na na Kòrsou òf na Boneiru, ta polis di Aruba ta bai versterk. Bo sa. Un ta yuda otro. Un ta yuda otro. Ora ku tin hòrkan na Sint Maarten, ta polis di Aruba ta bai. Polis di Aruba bai bai Boneiru bai versterk pa yuda. Nos ta traha huntu. Nos ta traha huntu. Ke mene koi di lanta un kontra otro. Den añanan shete shete ka pasa, pero prohibí pa lubidá. Esei ta e kos. No ta pasó el a pasa anto, ah no, zand ta rover nooit meer. No, mester keda kòrda pa e generashon nobo sa ku ora bo skucha Augustus Koer, un ta un kos bon a pasa na e pais aki. Un ta un kos ku nos ta orguyoso di dje. No. Un kos, un rebeldia politico combina cu sindicalismo ka bin end up malo cu tur hende kier a cera tog y nos no logra nada tog. Gewoon mep kier a pone Corsou bou presion pa forma un gobierno. E tempo in aña 77 cu PPA, cu cua partido, cu Rosendaal, cu ken, Leo Chance. No. Danki Dios politica te banda ey a crece hopi mas y awendia bo no tin e tipo di locuranan ey mas. Danki Dios. A bira un or mas 21 minuut riba nos isla. Mientras tanto shownan mesora mi kier a corda bo cu e fin di e luna aki 27 y 28 di augustus Pachi Damon ta bay ta na Aruba. Karchinan ta bayendo manera pan kayente. Reserva bo ticket pa dia 27 i 28, djasabra i djadumingo, na Citgo Boulevard, Citgo Esoville, pa bo no keda for di e komedia aki. Reserva bo ticket for e trempan pasobra Basora Bieu ta bari mihó ku Pachi Damon i su elenko lo tei di un interkambio kultural. Tambe prepara bo pasobra lo ta na Aruba tambe. E Cerbes Balashi Coca Cola ta presenta Caribbean Monster Truck Shootout dia 2022. Despues di un decada nan ta bek y mas potente cu nunca cu Monster Truck. Asina ta, cuater Monster Truck ta bin Aruba. Ta bay tin un ta bay flip hasta. Ke mencionan y ta bay tin shownan di bromber di guynan local cu auto o mesa fever ke kone y ta un co completo ta bay tin na Palo Marga. Y e fechanan ta prepara bo pasobra e fechanan ta bay ta 30 di sèptèmber, promé i dos di òktober. Abo bin presensiá e show kompleto i kachinan ta optenibel na tur Napa, e Kaya Grandi Service Station, Oranjestad, final di kaya, Bright Bakery na Piedra Plat, Tropical Bottling Company su carry outnan na San Nicolas i na Playa. Asina ta, reservá bo ticket. I tambe Aruba Harbor Arena ta bai presentá La Conquista Tour 2022. Esei ta dia 25 di augustus ku Jessy Uribe i Paola Jara. Dia 25 di augustus, artistanan lokal tambe lo bai tei. I reservá òf informashon ku bo kier, 748 29 80. I tambe kachinan ta optenibel na Sasaki Sport Arena, Dia Frank Parilla, Espiga de Oro, Hamaca Sidewalk Café i Toto. Einan ta kaminda bo ta e ticketnan pa La Conquista, un konsierto tremendo dia 25 di augustus ku ta kai ariba un djaweps. Ya bo sa. I a teki pa bo. Mi ta bai konta bo kos. Mi promé freino tabatin masha miedu mes den skuridat. Pero dia ku el a wak mi sunu promé bia, ai, el a gusta skuridat, haña miedu di klaridat. Ta masha hopi hende mes ta pidi pa comedia. Ata e intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou ke comedia di Pachi Damon titula Basora Bieu ta bari miho. Un harimento te lora bou ora bo wak hasta mai ta pone fever riba stage cu su brommer. Un tumbista! Djasabra 27, djadomingo 28 den Cas di Cultura pa ocho or di anochi. Ai mai papi ta real. Mai real. Mai e ke subi sinta riba koma real anto sinti dushi. Buska bo entrada pa unicamente 35 florin na Citgo Boulevard y Citgo Essoville y percura pa bo ta den un obra completamente den man di Pachi de Boon. Esey ta nifica cu ta harimento garantisa tin. E wega yo no djawe dia no ta kana huma ka ah bebe Hennessy hunga pa drunk e saka e koita ah no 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 wega e grandi no hende papia ku bo sniki. Como ke men? Como ke men ta laf? Ey mira ki ora nos dos ta riba cama no ke kai ta papia cu mi no. Dushi, Dushi bo ta sinti bo bon? Dushi bo ta comodo? Ha? Dushi papia cu mi no pa mi drenta second speed la ke kier? Ey hopi dushi bo tende? No yo ka yora djawe dia no. Ey ni den conversacion mi ta mira un futuro cu nan. Corda si cu ta dos show so tin pa bo hari te cu bo no por mas fin di augustus aki na Aruba. Pasora bieu ta bari miho. Koe galiña el a bin kuné, el a hunta su dede den salu, laga su dede keda tur blanku di salu, bòl di galiña esaki aki, hink'é den galiña su atras. Hink'é awor di mes paden a ta moli no, hink'é anto el a pone e galiña abou. E salu di mes ta kima e galiña, e ta kere ta webu ta bin afó. E ta kore un kore ku su neshi, anto e bo ta sa na su neshi ta. Esei ta taktika di e basora bieunan. E setting. Ah, bai bo den setting. Pero mama compra den basora yong tin ta cana bay bin bo ta cana pompa cu basora bieu gasta ta cobra pension ta pompa. Mama basta bo. Ey bo ta para e cos ey awor aki. Ok cera bo boca mi no ke tende nada mas. Bo ta para e relacion ey awor aki. Ok anto mi no ke tende nada mas. Un palabra mi ta papia. Si bo no para na bon bo ta para na malo. Ok e dicho. Calling all Autobots, calling all Autobots. We are heading to Aruba for the comeback of the Caribbean Monster Truck Shootout. Despues di un dékada, prepará bo mes pa e Caribbean Monster Truck Shootout, dia 30 di sèptèmber promé i dos di òktober 2022 riba e fasilidat di Palo Marca. Esaki ta loke grandi i chikito tabata spera. Bin presensiá pa promé biaha kon un monster truck ta backflip den pleno show bo dilanti. Autobots, roll out! Unas veces el amor es dulce. Y otras veces es amargo. Pero unas veces el amor es paz. Pero otras veces es guerra. Vivamos esta aventura llena de amor y pasión. Pero también de licor y despecho. Bienvenidos a nuestro tour La Conquista. Salud. Esey pues tabata e e e nos a conversa un rato por repasa algun momento importante den nos historia. Nos ke mustra bo, seguro nos ke mustra bo portret. Seguro nos a papia ku bo di Karel Wouben. Ta biba na Julianastraat 3 mi ke sa. Mi ta corda ora si den un Nissan Sunny tempo ya di di polis. Pe tata grandi no? Cherche tata grandi den. Grandi, den un man shovel asina aki. Bo ta bai suave ku ta gana ku ta ku ta atende hende sin usa beli. Nan tin un man ku ta tuma un beli natural. Anto Karel Wouben awendia ta biba na Kòrsou tin 77 aña di edat i e ta un fiel oyente di Enfoke Tur Merdia. Meneer Wouben Bon tardi, nos a saluda bo kinan for di Aruba. Anto nos ke pa bo sa ku nos ta apresia bo masha hopi mes. Nos ta kòrda bo komo mucha, pero awe hopi di bo eks koleganan tambe penshoná meskos ku bo ta kòrda e momentonan di ougùstùs skur. Dia nuebe di ougùstùs, pero el a kuminsá fe yüli kaba, pero mi kulminá dia nuebe di ougùstùs. Diesnuebe setenta i shete, ora ku a detené dos sindikalista i e tempu ei un públiko manehá dor di partido mep a bin lanta bin wak di polis i purba bringa ku e polisnan i purba saka dos preso for di sèl a mano duro. Anto Karel Wouben tabata un di e polis na e tempu ei presente ku ta tei. Nos tin otro potrèt tambe di e polisnan ku a traha e tempu ei na aña shete shete ku tabata den e ekipo di un poli. Bo tin ku maginá bo si na e shete portret no tabata digital na koló pero Preto ku blanko. Preto ku blanko nan ta laba portret te mi ta kere ta Django ku defunto Djis vin aki ta laba portret prepara portret pa nos aña 77 bo ta mira e polis aki den houding karabijn na rudia pa Helmo. Esun ku manda baranka nan ta kontestá Ku ku bala kayente. Anto esaki tabata na aña 77. E awor mi ta bisa bo Speed e e. Nan Shon P. Valentijn tabata den e kas di Chinto huntu ku Wauben Cáceres i algun mas. Josefa Koyak tabata na kabes di e tim. Pa bo sa. Awor nos a splika, por ta e hendenan no komprende bon, nos a splika ku ta tin un problema na hospital ku Lucio Thijssen. Anto Ollie Francisca a raport'é e tempu ei. Anto Lucio a haña disciplinaire straf, no Olly. Anto, pero e, e, el a bai den historia, el a bai den historia. Olly traha na Aruba te aña 86 y despues a bai back den, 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 traha Sint Maarten. Sint Eustatius mi ta kòrda Olly. I último e tabata hoofdinspecteur na Kòrsou te ora ku el a baha ku penshon. Pero no ta Olly haña e e disciplinaire straf. E a raportá Lucio e tempu ei. E tempu ei kaba bo por a mira ku polítika drenta den kòrps. Pasobra kòrda manera mi a bisa no, tempu un polis no por a pone steker di niun partido riba su outo, pone bandera nos komo polis bo no por a bisti flanèl di niun partido polítiko pasobra bo mester ta fiel na e gobièrnu na mando. Asina nan lanta e polisnan di añanan setenta. Awendia polis ta bai riba lista. Polis ta asta bira minister plenipotenciario despues tuma su retiro out of the blue bin bek Aruba pero ten pinta bai si awendia nos tin parlamentario Alvin Molina bafe polis bira parlamentario di di partido por nos amigo Golti tambe ta sali fe polis nos tin Candelaria bon ta polis ultimo si pero tabata den polis den pasado varios polis ku a a a a bai i i tuma un carera den parlamento etcetera como politico pero e tempo aya den aña setenta ochenta no ta por. Mi ta kòrda ken tabata e promé polis, ma den mi mente mi tin Chido Maduro, pero mi no ta sigur. Ta kòrda Chido Maduro, si no si no ta e promé ta un di e proménan i tambe segun mi meneer Thijssen tambe mi ta kòrda ku a bai den politik e tempu aya. Meneer Thijssen ta traha na garage di polis segun mi. Meneer tiki yen asina aki. Pero e tempu polis no ta bai riba lista i polis no ta tin mag di mete ku politik. Anto eri p'esei mi ta bisa bo loke ku Ku Lucio Thijssen a hasi. Ku su tata bin sak'é, bisa no, te aki yega, anto el a bai laga e su koleganan atras, a keda komo un akto di traishon kontra su koleganan 45 aña pasá, ku ta bale la pena kòrda esaki. Remy Zandam tabata e promé polis ku a tenta polis. Imaginá bo, e tabata komisario i komo voorbeeld functie e mes bai drenta politika. Anto ku kua partido bo ta kere? Ku mep no. Edwin Thijs inderdaad. Edwin Thijs. Pero no, bisa mi Remy Zandam a drenta promé. Um, a bai den politica, a bai riba lista di mep, tempo ya. A por mira, no, ke men sine cosa ta bota bai e e e e e e e e basta ko ku bo tata in biata bon pa pa korda i um, Prohibí pa lubida. Prohibí um, pa lubida. Tempi e e kita promé ku mi tempo, pero e e e Julianstraat 1 tabata Polis Everts, Everts, a mi no ta kòrda. Julianstraat 3, 5 no ta kòrda. Jansen, dat ta biba den nos kaya. Na Julianstraat 7, dat ta biba Jan Raak. Anto Julianstraat 13, korekto, tabata biba Mouchi Emers. Un historia aki, no? Anto su kasá, kasá di Mouchi, ta ta traha kuki. Anto mi ta bai haña, bai, bai bishit'é pa mi haña kuki por nada. Anto awendia bo konosé e yu di Mouchi ta traha komo shofèr na Arubus. Djadomingo, ma djadomingo bo a top'é, el a kumpra, el a kumpra poko piská. Juist, juist. Kla, na Arubus. Arubus, shofèr di bus grandi esaki aki. Bon karateka tambe. Esaki ta, esaki ta, mi bisiñanan ku ta mas grandi ku mi ta kòrda mi, e, e, ami ta, ami ta kuminsá fei aña 75 bai ariba mi ta kòrda, esaki ta promé i bin ariba. So esaki, Reina kasá di Chido mester a bai Boneiru ku su dos yunan chikitu, Rainer i Angela. Awor aki Ryan di 50 aña y Angela 44. Imagina bo. Tempo, tempo di Chido Maduro tambe Sí. tin wega. Que mientras cosas historia nos no por lubida ruman. Ya? Um, imagina bo, Fitch mi ruman tin un par di draaiboek di map guarda. Sei Roy ta sabe aquí. A veces di bas que sei di bio ta guardar a casa aí. Eh, No, pero, pero nan a haña e draaiboek despues, no? Eh, despues hopi aña parce ku um, eh, nan a bin haña e draaiboek di aña shete. Se, se, awor nan ta papia ko mané Ku ta un un koe ta e e e e e nan ta bisa Jacinto Geerman a traha e draaiboek aki i i i i e tabata basta kontra e e e Leo Chance ku ta e menjeus e tempu na Antillas pero um, i mas hende ta kon kòrda nos di aña shete shete tempu ku Grace Barreño en paz descanse Tabata un di esunnan ku ta ègt kontra polisnan di Kòrsou. Anto el a bisa na mas di un okashon pa laga e polisnan di Kòrsou bai bèk ku boto, anto na mitá kaminda paka e motor di boto òf habri e barge òf laga nan bai landá. E sort di ekspreshonnan asina tabata tin den e añanan ei ke men i a tre klaro tur esakinan a Toro Evers a ta yam'é na Julianstraat uno. E ta promé ku mi tempu. Ami ami ta kòrda Julianstraat uno, Donny Laclay ku ta ei te awe te awe ainda. Ta hendenan ku kòrda tambe ta bisa ku Remy Zandam e tempu a bai den politika pasobra el a haña problema ku Leo Chance. Leo Chance no a apresiá kon el a manehá Augustus Koer shete shete na Aruba komo Leo Chance komo meyus na Kòrsou. Ke mester a keda semper un. problema, pero despues hopi aña ata famia Cruz ku Rudy tur a bai Sint Maarten bai papia ku Leo Chance. Ke men, pasei mi ta bisa mi amigonan, no bringa pa politica. Tin biaha hende di avp ta bringa ku mep, hende di mep ta bringa ku hende di avp. Ruman, no bringa ku niun hende pa motibo di politico. E dosnan aki, anos ta sali, nos ta topa nan, nan meta bon bon ku otro. I manera bo ta ripará despues di tempu nan ta sera pas ku otro, dar un beter ku otro, anto abo votadó, simpatisante ta keda hala otro na mokete, keda rabiá ku famia, kiko. No, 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 no. Bringa pa niun, niun, niun um, polítiko, paso nan ta keda bon ku otro i abo na final lo keda malo. Esei pues ta parti di e historia ku nos kier a trese pa bo relashoná ku e último desaroyonan aki um, den Augustus Skur. Un or i 35 minuut. Promé mi bai ta yen hende ke ta kòrda mi ki nan ta bisa mi ki nan um, famia Jansen ta biba na Julianastraat 7. Julianastraat 7, ke men uno ta Donny, 3, 7 segun mi, si mi ta ekiboká, 7 na kita banda di of di defunto Junior de Freitas mester ta 7 of nos amigo Humphrey Coleman. Ku awendia famia Coleman ta biba nan, segun mi ta ta 7. E banda si. Um, Sí, esaki ta yu di, esaki ta Annette Jansen, segun ta biba na Kòrsou, òf su tata tabata e polis Jansen ta biba den nos kai, e ta bisa e tambe ta kòrda mama di Maurice Emers ku ta traha, Mauricio, ta traha dushi kuki i drigidèk, tambe dushi ayaka. Wèl, to aki bisiñanan ta kòrda tur esei di e tempu, e tempunan aya, dus ta basta tempu. E e kòrda nos amigu kinan John Edward Livingstone! Tambe ta ex polis. Enton mi mama ta yam'é Seca Diablo. Mi mama tambe ta na werk, pero Seca Diablo ta bin bishita na casa con e ta e ta polis hopi hopi aña traha cu mi tata na aki. Anto meneer Livingstone aki ta bisa e tempo ei nos como polis di color scur a pasa mal rato. Aki ta historia. Esaki ta Augustus Scur. No e koe loko ku nan manda den korant. Esaki ta Augustus Skur. Anto esei ta bale la pena pa nos kòrda tur hende pa nan sa kiko a pasa den Augustus Skur. Mientras tanto shownan kòrdando bo tambe ku e bo por registrá awo, skucha bon, registrá awo e pa e kurso di Be Your Own Boss Summer Course, ok? E ta Be Your Own Boss. Credits Aruba, hunto cu un partnership cu Minister di Economia, ya, Minister Geoffrey Wever, eh, Minister di Economia, Comunicacion y, y, y Asuntonan Sostenibel, ta anuncia cu e Be Your Own Boss ta bay cuminsa. E ta cuminsa dia 23 di augustus y e ta caba 13 di october. E ta bay ta riba djamars I djaweps, seis or i mei pa nuebe or. E location ta na Oranjestad, EPI, i San Nicolas, EPB. E kurso ta na ingles, 225 florin. E deadline pa registrá, skucha bon, e ta un kurso di Credis i tambe Minister di Asuntunan Ekonómiko i Telekomunikashon, ok, e deadline pa registrá ta dieseis di ougùstùs. Ya? Tuma contacto cu Credits, registra awo. Bai ariba nan pagina, registra 225 florin pa e inscripcion aki y wak pa bo no keda afo, pasobra na final Credits mester yuda bo pa bo yega na e fondo necesario pa bo mes habri bo negoshi. Importante, ya? No lubida. Ecosun Aruba ta keda na Tangiflip 4A, si bo mester panelnan solar y nan mes ta financia bo tambe pa bo pague den 4, 5 aña lo bo spar hopi placa riba e coriente caro cu tin awor aki cu gobierno a cabia aumenta tambe pa colmo. Tuma contacto cu nan na 592 21 87, nan mes ta handle tur cos instalacion y keuring di DTI. Bo mes aki ready, completo, tur cos completo, abo no mester haci nada. Ya, tuma kontakto ku nan awo. Eco Gas ta bende bo bòter di gas, 592 7292. 592 7292. Bende bo bòter di gas. Ya, pa bo pa bo em, pa bo kas, esei ta na Tanki Flip, pasa, nan ta bin entrega bo e bòter, nan ta bo ta paga, anto patras, nan meta saka e bòter, nan ta pone un bòter yen pa bo chikito, e bòter chikito, nos ta bende bòternan chikito ku bo ta usa na kas tin biaha. Eco Gas tin e bòter aki pa bo. Anto nan mester duna bo e servisio di pone den auto i i i koe esun bashí. I si bo mester gas, instalashon di tanki di gas, Eco Gas ta instalá e tanki grandi tambe pa restaurant, uso komersial, 592 7292. Si bo mester suplemento, Giannis Nutrition Center tin esaki pa bo pa kontrolá i balansá bo hormonanan. AirTag tin bo airconan inverter na un bon prijs. Tuma kontakto ku nan awo. Nan tin un special awor aki. Manda bo un koyera. Check pa mi. Um, awor tin un special, un, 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 um, un special awor aki pa e temporada aki di, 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 koe di vakantie, ja. Um, e ora bai kuminsá reserva bo airco, ja. Reserva bo airco. E for djawor i kaba, no lubida Daizuki, nan ta riba sale awo, unda ku bo bira Daizuki bo ta mira, nan tin un special awor aki pa bakashon. Nan ta deliver pa bo, 999 florin, ya. E ta un airco ku ta gasta poko koriente, laga bo spar hopi, atei, Daizuki 999, e ta un special pa e fakansi aki, final di fakansi. Tuma kontakto ku nan awo. Na 592 25 40 nan ta bin trece airco pa bo y bo ta paga ora cu nan entrega bo. Ya, swipe of cash. Un seis sinku ta e number di forenses envolvi den un accidente, yama un seis sinku pa nan bin documenta e accidente y facilita tur cos via bo seguro. Smart System Security tin alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi y nos tin patruyanan riba caya. Yama nan awe pa un quotation pa bo alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi, 588 4259. A to Z Roof and Home Restorations ta drecha dak, 741 48 10, drecha dak, kita dak, pone dak, tur tipo di dak, nan ta handle, 741 48 10. Atco Heavy Equipment ta yuda bo pa lastra bo container hib'e kaminda ku bo kier. Ya? I tambe nos tin chubato pa rosa tereno, etcetera, etcetera. Parti di nos servisio. Blossoms tin servisio awor aki di dinner, 5 pa 10, ya? Nos tin delivery tambe. 586 3388 y si bo kier, escucha bon, si bo ta desea um, bin come, anto e menu regular nos ta dabo 25% di descuento como local, ya, e regular menu. Fast Ticket and Branch ta dunabo e servicio di bende bo ticket pa bo biaha. Contacto personal, bin sinti nan, nan ta dunabo servicio y bo ta reserva bo ticket y asina bai unda cu bo kier. I tambe kòrda ku nan tin un avion, Fest tin un avion ku ta hiba bo dokumentonan i bo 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 karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru na mesun avion. Esei ta servisio ku nan tin. CarQuest ta bende bo e piesanan pa bo outo, kòrda bon, pa bo service bo outo, CarQuest tin tur kos ta pieda plat, oil filter, fuel filter, azeta, etcetera, tapijt, wiper, bombiyo, tur kos ku bo mester pa bo outo i si bo mester un piesa na Aruba bo no ta haye, nan ta order e pa bo tambe. Gloria ta keda ta warda bo, pasobra ta un lugá pa pa famianan, un lugá pa famia pasa ratonan agradabel, mama ku yu, tata, tur hende, wak un sine, kome algo, pasa dushi rato, laga e muchanan hunga den den stay and play. Ke men ta lugánan masha dushi mes ku bo por bishitá. Esei ta Gloria, nan tin restaurant, PF Chang, nan tin Lettuce Eat, nan tin Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks, even mainta PF Chang, tur ta ei. Sizzle, Tambe nan tin Olive Garden, nan tin cine, stay and play, un lugar dushi pa famia. Esey ta nada mas y nada menos cu Gloria. Bishita Gloria, pasa ratonan agradabel, inolvidabel cu bo famia. Bequi Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba, cu weganan di number di catochi, caminda bo ta mira logo, drenta den, cumpra bo numbernan, bo gana, bo ta cobra sigur. Atco Concrete tin pa bo e santo pa basha, santo pa pleister. Nan tin tambe blòk i pavers pa bo lanta e balor di bo kurá, drecha bo kurá nèchi, bo hardin. Tur esei Atco Concrete tin pa bo. Ecotec tambe ta warda bo. Nan tin barí, bakinan di sushi pa kas i bo negoshi. Ecotec i nos ta bin tur siman bin pigi bo sushi sagradamente. Nos no ta faya. Nos tin bon servisio. Ecotec. Taco Bell ta warda bo. Drive thru i restaurant. Pasobra nan tin e chalupa, e hard taco, e soft taco, e fiesta fry supreme, quesadilla, burrito. Yega Taco Bell i come dushi na Santa Cruz, patras di Corte i ariba Sasaki. Kora bo nan tin drive thru tambe. Auto car. Mobilidad electrico. Bo ta buscando auto di coriente. Bo ta buscando scooter di coriente, step i bicicleta di coriente. Yega Auto Car. Nan tin pa bo loke abo kier pa bo ta riba caminda. I tambe nan ta bende bo. Tur loke ta e taira, nan mes ta cambi'é pa bo y nan mes ta balansa e wielnan pa bo tambe. Si bo ke haci control di bo dentadura, e ora bo mester bay Dental Solution cerca Ernesto Bermudez, cu ta e dentista cu ta cla pa atende bo djentenan y dal un whitening tambe, un dental whitening special. Y probecha hiba bo yu awo pasobra di ocho or pa cinco or nan ta haci. Control gratis pa tur mucha, nan dentadura, ya, den vakansi, nan ta hacié gratis. Bishita nan, nan ta warda bo. Aya na Dental Solution. Pasa bishita nan, nan ta ei pa bo. Em, y si bo ke bai busca, nos kore bon, Antraco Plaza tin dieseis lugar caminda bo por cumpra bo cosnan. Bo, bo por saborea un, un, un pizza, na Domino's Pizza, bo por bai Eagle Gym, bo por bai Lendy Boutique cumpra paña, Bo por bai ta bo huñanan y spa na Rockstar Nail and Spa, Sisi Bath and Body, bo tin tambe The Wine Room, bo tin Sfumato, bo tin lugar di bebe koffie, Purely Green, kuminda saludabel, tur esei, Antraco Biz Box, tur esei na Antraco Plaza ku ta warda bo. Antraco Plaza tin e lokalidat kaminda tin dieseis negoshi pa sirbi bo. EQ3 tambe bo por kumpra bo mueblesnan. Doble R ta na Aruba dia diesdos di augustus, no lubida. Reserva 736 0815 na Balashi Garden, e nada tambe ta. Y azeta cu bo mester cumpra pa bo auto, bo motor di auto, bo transmission, motor oil diesel, two stroke, hydraulic oil, ta di Kendall. Kendall Oil. Boter cora tapa preto. Den tur supermercado bo ta haye e miho azeta. Um, Primito Pest Control den Raton Matador, yama nan 588 4000. Of 592 0801 pa nan bin kaba ku tur e kakalakanan, e raton, e djaka, tur kos ku tin na bo na bo kas of den bo negoshi. Tuma kontakto ku nan awo, nan ta bin frit paden, frit pafó. Kome hens ta un problema, e ta peligroso, nan ta kaba kome tur e palonan bo mesa. Wèl e ora ei yama Primito Pest Control. Crown, si bo tin plaka den bo man, ta kla bo ta, pasobra bo yega ku cash of bo swipe cash, paga ku cash, Crown ta na bo 50 por siento di deskuento. Foot Fit Birkenstock tin sandalia konfortabel pa bo pia. E Birkenstock Store ta warda bo riba LG Smith Boulevard i backstage ku tei pa bo manicure, pedicure, massage etc. Na Dòkter Henriquezstraat. Yama 583 35 11. La Moderna, Pakus di Pueblo, nan tin paña pa henter famia, nan ta bende tela, sapato pa mucha, paña pa muchanan bai skol, kets, meya, delaste un kos, flus pa mucha, flus pa hende grandi, shimis, Blusa, karson, yega, La Moderna ta warda bo, bishita nan, nan t'ei pa bo. I Do It Center tin tur kos di konstrukshon pa bo, e materialnan pa e karpinteria, tur kos t'ei na Do It Center. Asina ta, pasa bishita nan, Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center ku tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Esei ta Super Do It Center. Bishita nan. Lucho Towing ta takla bo auto. Tin servisio di forklifter i truck pa mudamento. Yama nan na 593 41 25. Laboratorio Familiar tambe ta ei pa bo. Sí, nan ta ei pa bo pasobra nan ta check bo sanger i kontrolá bo kolesteròl i trigliseride si ta halto. Hasi tèstnan antigeno prostátiko. Tambe hasi tèstnan spesial di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tèstnan di hero, vitamina B12, tur esei ta parti di servisio di Laboratorio Familiar. I kòrda ku luna di ougùstùs tin luna di special na Café de Plaza. Sí, three course choice, bintishete dòler sinkuenta i bo ta kome dushi na Café de Plaza. I wai nan dine tin mas restaurant. Nan tin Surfside Beach Bar pa bo di kura di aeropuerto ku bo desayuno, bo lunch i pasa ratonan dushi ban di lamá. Tambe ke pasa ku awe bo ta kome sushi i paga un preis dos ora i mei largo. La ke pasa ki nan na playa. I tambe si bo kier kome den area turistico, Salt and Pepper tin tei, Hadicurari, Mumba ku bo desayuno i durante henter dia lunch i dinner tambe. E-post, E-post. Si bo ke shop online, bo por shop online ku e-post. Si, unda ku bo ta, bo por shop online na Aruba i unda ku bo ta, nan ta bin trese loke bo a pidi. Sigur no? WhatsApp nan, 592 60 80. Esei ta e number di telefon pa nan duna bo mas informashon kon pa registrá. Island Finance ta korda bo ku bo tin ku bai skol, korekto? Si, bo tin ku bai skol. Awel e ora ei Island Finance ta warda bo pa duna bo un loan pa bo kabi kubra bo buki skol, bo computer òf kualke kos ku bo mester, bo uniform, etsetera, etsetera. Island Finance ta warda bo. Pasa bishita nan. Wind Creek Crystal di Seaport Casino. E casino ku lokalnan ta gusta bishita. Esei ta Wind Creek Crystal di Seaport Casino. Lokalnan ta gusta hunga jackpot di weganan di mesa na Wind Creek Crystal di Seaport Casino. I awe ta bo chèns pa bo sali un rato bai gosa un tiki i bo por saboreá un bon kuminda te ku tres or di mardugá na De Olde Molen. Bin gosa dje ambiente, e muzik dushi, meimei dje turistanan i pasa ratonan dushi na De Olde Molen. Tin reunion di smaak awe? Mi sa, dikon, dikon. Ah, mi. Checo, checo ko, checo. Ayer ma topé, no? No, ma topé ayer. E ku mucho Nicolas. Sí, yo soy yo cinco di mami, no? Awe? Marduga. Awe? Sí, pa drumi. Por tanto, el acaba reunión e ori, no? E reunión ta acaba laat. Koe mucho Nicolas trobe, koe? Eh, Ta kòrda. Hi Verushka. Aha. Ta kòrda. Nan dos ta di reunion ayera. Te laat. No, no, no. No, no, pero Na mi trempa kas, na mi kas djes un or mi telefon ta bai riba Ora mi raak mi sleep mode. Ora mi raak mi kabes wak den auto di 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 di. Wak un kabes chikito. No, no, e ta tei den auto banda, pero mira un kos, un kos mm -hmm. ta un bote bashi. Mm -hmm. Men, e parando dje un kusa trempa ayera, di derde. Hopi hende ta yama mi ta puntra unda nan por haña e buki Augustus. Un ta pro, un ta propaganda mi ta hasi no, pero mi mi conoce Nico mucho bon me, pero mi haña su numero telefon, mi ta bay duna bo kinan su numero telefon, sa kita Nico Luiden, sa kita meneer ku ta traha hopi aña, fe tempo di tino mi sa traha na Van Dorp of ta De Wet, meneer di buki. Anto, pero bo hasi un tiki mas chikito bo ta bay haña su email, anto e ori mi ke komparti ku bo esaki, mi tene riba pantaya, bo por Bo por noté si bo por, por favor, paso despues bo ta bay lubida. E su numero celular ta 594 41 26, 594 4126 y bo por manda un email na nicodemus underscore 06 at hotmail dot com. Nicodemus underscore 06 at hotmail dot com. Bisé bo ta interesa, bo por yega na e buki di Augustus Koer. Mi no sa kuantu e tin, mi no ni papia ku ne. E buki mi a kumpra un par di aña pasá, fechi por ta e no tin mes, mi no sa. Pero bo por kuminsá manda un WhatsApp òf manda un email i si e tin, e ta biba den Ponton i nan serka di mi kas. E tras, ablief? Spel e. N-I-C-O-D-E. A-M-U-S, Nicodemus, underscore 06 at hotmail dot com. Anto yori bo por tuma contacto kuné libremente, anto yori bo ta yega na e buki ku ta bale la pena bo tin den bo kolekshon. Mi ke bo les'é tambe, anto pa bo, pa bo, e yori bo sa kon e ko. Edelis Nicolaas yam'é, ruman. Bo tende? E amiga yama Edelis Nicolaas. No a bisa bo su nomber. Anto tambe awe mi ke manda un pabien na señora Vivian Wever. Vivian Wever ta cumpli un aña mas di bida awe. Tra hopi aña na Aruba Bank. E tabata nos account manager di nos compania den pasado, pero a bai cu pensioen. El a bai cu pensioen, na bole bin cu nega. Vivian ta asina bon cu nan ta laga e bai. Vivian Wever asina awe mi ke felicite, bis'e pabien y keda mes bunita pasobra Vivian Wever ta un di señoranan miho conserva, masha bunita señora, ta sobrina di e autor di e himno nacional di nos pais y mi kier a felicita Vivian Wever den nomber di Enfoke 24 ora dot com desea bo tur cos bon y cu Vivian biba hopi aña mas cu nos y comparti cu nos y keda da un bon guia, so Vivian ta den mundo bancario financiero e ta top, ke men ta hende cu pa. Den nos skerpi. Pabien Vivian. I tambe um, ne parti final ki nos ke trese toch un informashon ku mi ta kere ta bai la pena um, trese pa dilanti pasobra den e trabou aki, hopi biaha den nos trabou nos ta informá públiko riba notisianan i tin notisianan ta alentador, tin notisianan ta trese alegria i tin notisia ta trese tristesa i tin notisia ku pa un hende ta bon, pa otro hende e ta tristesa i problema i un sentimento di onmacht. Un di notisianan ku m'a trese i i i i i ku sentimentonan hopi mixto pasobra tin bia ta fastioso pasobra bo ta atachando nòmber di hende, futuro, karera. Ta na momento ku e hoben Daury Rodriguez a entamá a bai publikamente riba Facebook i i akusá Claudius Philips di pedofil. Claudius Philips a bai korte kontra dje, un kaso sivil. Aparentemente el a bai entrega keho tambe penal na recherche pasobra smaad en laster. Hopi hende ta pensa den nan kabes ku Facebook ta bini un avenida liber, esei no ta bèrdat. Bo libertad riba Facebook ta kabla di mi ta kuminsá. Ta pasobra bo ta Facebook bo por bai skibi ken, ken ta ladron, ken ta pedofil, lastra nòmber di hende. Pasobra no ta hiba bo korte i bo ta bai haña bo ta rektifiká si no ta bin konsekuensia. Awor den e kaso aki awe den oran di mainta korte a anunsiá e veredikto den e kaso ku e artista Claudius Phillips a kuminsá kontra Daury Rodriguez pa difamashon. Hues den su veredicto conclui cu un bodem procedure Phillips lo gana un caso pa daño mirando cu Rodriguez haci diferente acusacion cu e no por prueba. Hues a bisa cu libertad di expresion no ta bay solamente pa contenido di expresion, pero tambe e forma den cual esaki ta wordo expresa y e ta bay tambe di con ofensivo y dañino e expresionnan aki por ta. pa e otro persona. A disidí ku den bintikuater ora di tempu Dowry Rodriguez mester kita e post ofensivo unda ku el a yama Phillips pa pedofil, pero tambe mester pone un rektifikashon promé ku bintikuater ora transkurí. Hues a bai hopi amplio pakiko el a yega na e desishon aki, pero bo ke sa kon mas amplio? Nos ta pidi bo i nos ta konsehá bo kumpra òf aboná i zòrg pa mañana mainta sinkor di mardugá den bo inbox bo ta haña bo edishon di Trempan. Einan nos lo tin un relato kompleto ku henter e storia i tur loke ta kòm erbij kijken den e kaso aki di kaso sivil di ofensa i difamashon ku Claudius Philips a gana awe mainta kontra Dowry Rodriguez. I mi ke bisa esaki mesora su tras. Paso tin biaha hende no ta gusta, paso den un, den grupo di un grupo di hende, um, um, nan, nan ta mira Claudius masha malo. Ami no ta juez y ami no ta defensor di Claudius Philips tampoco. Pero si abo tin un keho contra dje of el a sibo algo, awo of den pasado, anto bo tin ku bai dilanti. Pero bo no por pone riba Facebook. Facebook no ta polis. Bo tin ku bai wari wari polis, entrega un keho, bai Ministerio Públiko i nan bo ta entrega keho. No riba Facebook. Pasobra mi konosé hende ku ta diripiente ora e kos bira un hype, a nan ta kore pone kore, aha, ami tambe! No, e kos no ta funshoná asina. Bai polis entrega un keho, kuminsá investigashon, bin ku bo prueba tambe. Pasobra si no tur hende ta bai akusá otro di pedofilia. Loke Claudius Phillips a splika mi ta, e no, den su palabra, e no ta un pedofil, nan no a akus'é nunka ni a enhuisi'é di tabata ku un mucha òf di tin relashon ku un mucha òf menor di edat, e no a mishi ku niun mucha. Loke ke a pasa kuné, el a bisa ku e ta den amigunan nan ta kompartí tempu i pelikulanan pornográfiko, e tempu ta tin internet ku ku ko ta baha manera awendia Pornhub, ke kon e tempu ta masha primitif, anto den e video ni ke el a haña Tabatin tambe un video di un mucha. Anto e un hende a hòrta su laptop, e laptop a end up den Punche Castro. Punche Castro bai polis bisa nan, aha, en bes di, pasobra Claudius a akusá Punche ku e tambe a hòrta e la e ta hailing di su di su laptop, ke tin hopi kantika den dje tambe. E ora di Punche bai bisa polis, si, pero den e laptop apart di muzik tin video ku koi mucha tambe. Asina Claudius bini den problema i e ta bisa ku el a paga un kastigo karo. Ku su nòmber, ku su karera, ta tin kontrakt na hotèl, hotèl a kibra kontrakt, e nan e hopi problema ku toká, etsetera, i den minda time e ta tin yen, e ta tin e tin yu, mayoria tur ta yu hòmber, nèt e ora el a bira tata pa promé bia di un yu muhé, ku e ke lanta awor, e ta promé yu ku ta purba lanta hopi serka kuné, anto e ta haña ke kone aki ku hende bisa, si, pa djesun aña pasá baña bo den problema ku ku un video pornográfiko di mucha. Den bo laptop. Den bo laptop, anto ta bisa, ah, bo ta pedofil. Dus esei den su defensa el a bisa hues, M'a comete un error, segun mi, mi no hacié pa malo, pero m'a hacié, m'a paga castigo p'e, pero mi ke sigui mi bida. Anto bo tin cu permiti mi sigui mi bida. Y nunca mas bo no tin nada cu hende, ah, m'a wak cu mucha of ki. Anto ta un hopi dificil. E ta asina dificil cu no ta laga ni su yu muhe chikito bin cas pa hende no bisa nada. Mira con bo ta atacha bida di un homber asina kinan. Ke men esei tambe tin komo e otro banda di medaya. Pasobra tin hopi bia hende ke mira e kos zwart wit, anto e hendenan ei ku loke nan hasi òf nan no hasi, bo tin ku duna nan un chèns pa rekuperá i mustra ku nan por i bin bèk den komunidat i sigui biba. Si no, nos tin ku sera tur den un kas, anto wantá bin nan di dia bo muri. Esei tampoko no ta bon. Ke men esei awe i mi ta kere e kaso aki, e sentensia di Dowry mester ta un lès. Pa tur ku ta disidí di bai riba Facebook, ah, ken ta pedofil? Fulan ta pedofil. E koin ta traha asina. Bo por bisa ken ta pedofil si bo no tin prueba. I si bo tin prueba, Facebook no ta kaminda. Bai. Bai na Wari Politie Playa i nan tin un departamento ku yama Jeugd en Zedenpolitie, JZP. Bai yama otro pedofil, anto despues, depende ken, nan ta Cuando ta paro acá, bisa ato pedofil ta bai. Bo tin ku watch out. Bo tin ku e kos bai via kaminda penal, laga un hues disidí ken ta pedofil, no abo. Pasobra bo a tende nan di. E kos tin kabo den baina, den problema. Pero nos tin un video pa bo awe. Ey, nos tin un video pa bo wak. Prome ku nos sera e noticiero awe, nos tin un video pa bo pa bo djis. No me cuanto tiempo aki. Nos tin un video pa bo ko wak. Ey, check e video aki, wak e video aki. Ey, wak e video aki. Pa bo, esaki ta konan ku bo no prohibí pa lubidá. Prohibí pa lubidá. Mi stem den bike aki tambe. Ah, ma riba Rafa, ora bo a kuminsá den bike, mi awe bai bo kas trankil, bebe juice i lamunchi Bo ta ku yama mi nuebe bor, yama mi honing. ka, bo mi kohe telefon, ta pasobra mi ta off kaba. Awel, awe nochi tambe, dale trempan Ginger. pa bo kuida e stemming. Ginger tea? Si, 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 si. Laga nos mira e video aki, Prohibí lubidá. Nos tin un otro lucha andando, prijs di awa y coriente. Na Aruba no a subi. Tur otro pais el a subi. El a subi drasticamente. Probechá e oportunidat, señor Koolman, de desde e último press release di yüni ku tabata tin pa lokual ta awe, e ta mustra ku algu a bai robes. Nos ta den lucha konstante ku e kompanianan di utilidat. A bai robes na yüni, tabatin un falta di komunikashon òf ta un sorto di power play tabata tin di parti di web pa esaki. Ku e kompanianan di utilidat ku a bin pidi nos pa hisa e preis. Reakshon riba Minister Presidente, el a menshoná tambe ku no tabata tin kisas informe di banda di boso na gobièrnu ku e lo a oumentá e preis. Un karta asta lèk kaba di un funshonario den web ku a pidi pa nos hisa e preis di awa i koriente. Esei tin algu di bèrdat? No, mi no ta komentá riba esei. Nos a bisa, No, bo ta bai baha bo gastunan promé. Bo ta stòp di kore outo di luho. Awor ta riba e outo. Mi ta kore un outo elektróniko. Tin momentonan ku kosnan ta sosodé i den e kas kinan no ta diferente. Nos a bisa, No, bo ta bai baha bo gastunan promé. Bo ta stòp di kore outo di luho. Manera ku tur minister tin un outo, mi tambe tin un outo. Pero mi ke men pero dikon a trek e terug den e momento ei? Algo a bai rubia esei. Nos a bisa, No, bo ta bai baha bo gastunan promé. Bo ta stòp di kore outo di luho. Bo ta stòp ku tur e benefisionan ku boso tin promé. Anto despues nos ta papia di hisa prijs di awa i koriente. Wak, mi ke tòg limitá e rueda di prens kinan na e ahuste di tarifa. Nos a bisa, No, bo ta bai baha bo gastunan promé. Bo ta stòp di kore outo di luho. E ta un prijs ta un tiki mas alto, e no ta e 150 mil einana. Bo ta stòp ku tur e benefisionan ku boso tin promé. Anto despues nos ta papia di hisa prijs di awa i koriente. Riba esei, si ta deseá mas informashon, nos por hasi un afsprak. No me pa digo, no me parece que este chico sea muy listo. Nos a bisa, No, bo ta bai baha bo gastunan promé. Bo ta stòp di kore outo di luho. Manera ku tur minister tin un outo, mi tambe tin un outo. Esei, esei ta manera pa prohibí lubidá. Awor manera ke me awor tur ministro, awor tur ministro saka outo Pero nobo. web tin ku bai na su stop di kore outo karo. Shomara Segun mi e director di web no ta kore un auto caro si. Mi no sa si tur, pero segun mi director di web, Marco ta un pick-up ta tin to. Ta kora Marco kore su tras porque di den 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 parking lot di di Cocolishi nan to auto mas normal ku mi ta korda ke men min sa ken bo ke men señora men pres o bo ke men bo minister di finansa ku ta kore su Lincoln di koriente. Paso paso speed bo sa ku e ta bisa ke ta e ta safe no. Pasobra e koriente ta kosta plaka. No, su casa. Gasolin ta kosta plaka, koriente no. Koriente ta gratis. No, el a subi tambe kol. Ke men ba subi koriente, anto ba buska un auto di koriente. Ta plak na su casa, ta plak. Plak na bestuurskantoor. Pero un rato pasá Minister Dangui Oduber a kaba di anunsiá riba su Facebook, Pabien Aruba! Ta yena mi di orguyo pa anunsiá ku aerolínea British Airways lo ta bulando pa Aruba entrante aña 2023. Mas informashon lo wòrdu duná durante un konferensia di prensa mañan djaweps dia 11 di ougùstùs pa tres or di atardi. By the way, nos a invitashon kaba di airport, no? Airport. Airport, no di gobièrnu. Sí, nada di danki. E si frender a bia parse. Un danki na tur ku a traha inkansabel pa ku e logro aki. Hashtag MinTSP. Um, señor Dangui Oduber ta anunsiá djawo kaba ku mañan ta bai anunsiá ku British Airways ta kuminsá bula pa Aruba. Esei ta un merkado ku ta bini for di um, um, Europa, un buelonan ku ta bini for di Europa, den kaso aki for di Inglatera. Pero mañan atardi tres or, eh, meneer Dangui, minister Dangui Oduber ta bisa lo tin un persconferentie i aeropuerto awe a invitá um, prensa, nos tambe t'ei, mañan tres or pa duna informashon Ta buelonan nobo. Tur buelo nobo ta bon bini rumannan pasobra den pandemia ta tin varios buelo ku a a a disminuí of a stop of a stop di bula of a bira menos. Awoki bo ta haña ku buelonan ta birando no solamente ta krese bek pero nos ta mira esaki ta bin ku aerolineanan nobo. Si mi no ta kòrda ku British Airways ta bula Aruba mi ta kòrda ku ta tin buelo di Inglatera si den pasado mi sa si kisas tin awo tambe mi no ta kòrda. Pero British Airways probablemente ta bira un aerolinea nobo y un destinacion nobo, e mercado nobo. Inglaterra ta un mercado fuerte y nan nan ta paga cu pound. Anto segun mi pound ta mas halto ke euro. Ke men modo di paga nan tin. Mañan tres or nos lo tende mas di e parti aki. E papiando di turismo, awe mainta si e, e speed, e señora tabata rabiá. E señora di um, um, Ahata, awe mainta pone un publicacion inan um, trempan. El a pone dos. El a pone dos. El a pone un prome ku ta bisa ku um, by the way, Ku tarifa di dieskuater òf diesocho por siento ta desastroso riba inflashon ku ta enorme kaba. Aruba lo ta demasiado karo i si kita insentivo pa invertí, esei ta e último klabo den ekonomia. Hashtag shoot yourself in the foot. Despues di un rato, el a pone un otro publikashon riba su Facebook, señor Artista de la Sor di Ahata, e ta bisa, Mi tabatin un post tokante tarifa muchu haltu di BTW. I mi a haña notifikashon di Facebook ku a bah'é pasobra ta un tópiko ku no mag. Parse ku nos gobièrnu tin hende ta raportá post ku nan no ta gusta pa pa Facebook baha nan. Hashtag censorship, sensura. Asina e señora a publiká i despues di un ratu trobe el a bolbe pone i e bia ki si el a keda. I den e kaso aki ta tokante di BTW. Ayera nos a bisa bo kaba ku riba e lista di medidanan ku ta bai bin tabatin òf tin e medida di ku bo ta bai paga belasting. Nan ta bisa mi, no, no ta BBO, no ta BTW, ta ta inkomstenbelasting. Bon por bisa mi kiko e ta shon pasobra e yega parlamento ainda. E ta riba un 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 documento di idea ku nos minister president a firma akordá ku Hulanda, pero ku e lei nunka keda kla. Ke men segun mi tambe ta inkomstenbelasting, pero BTW tampoko un pasa parlamento ainda ke men nos no sa precies kiko tin den dje. Kon tal ku nan kier a kobra Belasting riba bo plaki tip. Ke mi hermano bisa ayera, ba ba duna, ba bai den taxi ku mi amigo Elton Everon, el a kobra bo diesinko dòler, anto dor ku e outo ta hole dushi, e ta tin un muzik di bo di bo di bo smak i el a papia bon ku bo. Ora bo hinka man den sako, bo ripará ku ta dos biyete di dies dòler bo tin, anto bo ta duna e binti dòler, bo ta bisa e amigo e resto pa bo. Anto e minister dushi dushi ta ke pa Elton bai na belastingdienst ke sinku dòler ei, ke el a haña komo tip, komo regalo, Anto e bai geef e ander paga belasting riba dje hunto ku dje sinku dòler. Meskos, mi a duna un ehèmpel di un taksista, pero e ta meskos pa e waiter, e ta meskos pa pa e gainan ku ta yena garoshi na supermerkado. Tur hende ku ta hasi un trabou, un servisio òf algu ku ta haña èkstra komo un insentivo pa un servisio mihó duná òf ku ba surpasá e espektativa di e kliente. Anto mi ta premia bo ku un tiki èkstra, mi ta duna bo un tip. Tin bia hasta restaurant ta skibi, nan ta na bo sugerencia, no? 5%, 20%, 25%, cuanto bo ke duna. Anto gobierno di Aruba tabata tabatin plan, minister Xiomara Maduro, minister di finansa, plan pa cobra bo belasting riba e plaki tip. Esei tabata. Anto danki na Enfoke, ku nos a papia di dje ayera, 24 horas entrevista ku sindicato FTA, ku AHATA i ku um, um, Cuba, mi ke sa, of ta un di nan, ATIA, un di nan. Anto e minister sali bisa, no, berdad, berdad, e ta den e lista, pero nos no ta bai hasié. Awor nos no sa mas kiko bos ta bai hasi, kiko bos ta bai hasi. Paso segun pueblo reclama, bos tin miedo di perde voto, pero señora, bo, bos no tin voto toch. Paso e pueblo ta hopi rabia ku bosnan. Ke men, ta asina ki tur medida, mes kon bos a bin ku eigen bijdrage en AZV, bos mester a kite, keremi. Kada un ku bos ta bai bin kuné, bos ta bai haña preshon di pueblo i bos ta bai haña bos ta kita tur. Boso mes ta bai. Anto te ora gobièrnu di Hulanda bisa, ey, bos sa den e proseso di kita kos, kita boso mes tambe. Boso tambe dal bai entregá e outo bèk pa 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 tur hende kore outo mas barata, stòp ku hür, stòp ku abogado pa kria famia, stòp di tur e koordinadornan ku boso tin den din skondí. Skondí bou di kontrakt di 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 un kontrakt di dirèkt ku kada hende, na mas un negoshi kada hende tin. Anto by the way na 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 e hendenan aki di Trai Merdia tin un problema no. Na Trai Merdia gobièrnu tuma yen hende, lidernan pa yuda den Trai Merdia, anto nan no a pone nan riba payroll di gobièrnu pa nan no haña problema ku Hulanda, anto nan a tuma nan den mesun sistema ei di e Ta kue mi e DVO, Dienstverleningsovereenkomst, sin splika e tanchinan, pasobra asina ta yama nan tanchi, e lidernan ku ta wak pa mucha trae merdia, pa nan kome, hasi huiswerk, hasi deporte, etsetera, sin splika nan ku ora bo tin un DVO ke men ku abo mes tin ku bai inskribí bo mes na SVB, pa ora ku mañan ku Dios ke bo bira malu, bo ta sigurá, bo mes tin ku sigurá bo mes na AZV, pa mañan ku Dios ke bo bira malu, bo ta sigurá pa e. kosto, na SVB bo ta sigurá pa bo salario wòrdu pagá 70 òf 80%, dependé ki kon kon largo bo enfermedat ta ku bo ta keda ousente na trabou. Ke mena no a splika nan. Ke pasa? E trahadónan di Trein Merdia ta bira malu, dal un AO, anto ora di paga ta no work no pay. Ke men bo a keda un siman kas, nan ta kòrta bo salario ku 25%, e tiki ku nan ta paga nan. Anto nan di, no, pero wara, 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 mi ta AO. Nan a bisa, sí, pero bo tin un DVO. Un DVO ke men ku bo mes tin ku paga bo mes un asuntu, dia bo traha mi ta paga bo, dia bo no traha mi no ta paga bo. Awo, kere mi, legalmente probablemente e ta korekto, pero étikamente bo no a bisa e trahadornan ei ku ta asina pa tuma nan. Nan no sa. Hopi di hende ni no ta no ta hurista nan ta, nan comprende con e sistema ta hinca den otro. Bo no a splica nan dia ba tuma nan tampoco cu aki ta no work no pay. Anto awoki e pober tanchi ni ta haña nan ki problema, tin di nan tin enfermedad cu a keda basta dia malo, ora ya fin luna cuenta bashi. Paso gobierno ta no work no pay. Ke men mi tin problema ke ku e DVO y mi ta spera bos ta aplike ku tur e coordinadornan ora ku nan no traha tambe melde an keda sin paga nan. Rechando Colina, tur e hende nei. Paso ta DVO, ri bo me bai handle bo asunto. Bo ta komprende? Bo di ku e problema ku nan tin na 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 Treimerdia ta ku einan bo tin un hefe ku ta poni nan politikamente, ta kampañador di Glenbert, anke ku awoki ta ministro Rocco Chong ta enkargá ku Treimerdia. Anto ta persiguí e trahadornan. Kaminda ke sunu den kokolishi si ta keda AO keda sin bin traha, niun hende no ta mèlt'e an. Anto esei tin un doló awor ku ta biba den Traimerdia i nan a ekspres'é na nos, pa kual nos ta spera ku pronto por bin un kambio tambe den esaki. Ke men nos a papia di Daniel, nos a papia di Nico Luidens. No, pero wak esaki, mi amigo, mi amigo a kumpli. Mi amigo Jason Geerman a bisa mi, Ey, ku yama e number ku bo ta bisa tur ora i ta bon? Mi di ku nena Kowloon, mi di ku por laga e ta bon. El a manda mi potret, mira kon el a bark'é aki. Kiko el a dal? Binti trinta? Binti trinta el a dal. Jason, sei de kos. Bo ta pidié ku batata, anto bo ta pidi un bowl di fried rice pa bo kome kuné. Sa ke Jason Germán a manda. E tin, e tin un tremendo show tambe segun mi di Faya Bo Haya, number dies, dia 27 augustus na Palo Marga. Anto nos amigo, nos amigo Zion ta te na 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 na, mi sa unda ta awo aki? E ta New York, New York. Awel, e ta kore den su den su van ku chauffeur na New York, New York ta? New York, si mi ta. Awel, el a buska un Uber, anto den Uber el a pone su telefon, anto ta follow Enfoke. Si, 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 ta fiel, ta fiel. Wak, wak ayer den VIP room na aeropuerto bayendo y awe ta. Mire, mi, mi ta mustra habe kon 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 e hende aki no ke perde ni ora nan Den biaha taxi ta, den vakantie. taxi Den ta. taxi ta, den su Yellow Uber. cab. Oh, mira aki, den gran forma. Wak aki, wak aki, den yellow Ta cab ta. Zion Yanis, mire, Ta mire. yu di Ivo. Mire aki. Se ta bien tranquilo, rustig. Ja, Mire aki, aki. wak aki. Den su taxi, mira kon e ta wak e enfoke aki. Nechi. Ah, Asina tur rubiano ku bai afó ta kore. Na Colombia, na bai dokter, na Hulanda, na Kòrsou. Tur kaminda ta sigui. Permití nan nos manda un pabien tambe na Leo Panneflek. Así ay? Leo Panneflek di Bo Informador. Awe kumpli un aña mas di bida. El a bai off-road i den su off-road tambe e ta sigui 24 ora ku enfoke paso. Leo, trit. E mama bis'é, mi manda un bolo pa oficina no, mi medi, oh, mi bai off-road. Wel, ora off-road caba, por ta nos ta un bolo ki dan. Pabien Leo, hopi aña mas di bida y salud. Ne parti final aki, bisando yo tambe ki e, e, nos ta bisando ki tin basta awacero ta na caminda. Nos amigonan di Corsou ta bisa nan ta premira awacero. Ban mira ki na, ruman, a bosnan na Corsou, bosnan tin un servicio meteorologico cu ta mira e tempo ta bin di leu. Nan manda un koe, bai. Aki na Aruba ta ora e tempo ku a bin pasa bai e ora e meneer di boso paisano di Kòrsou ta manda bisa nos aha e ta tin awasero. Pasobra e ultimo biaha ku el a mira mal tempo ta bin Aruba ku nan a sera skol, sera gobièrnu, sera tur hende, manda tur hende kas, pone tur hende bai kumpra lars kikoni, niun drup di awa un kai. Ke men e nos no tin un bon record kinan ku nos nos medio dienst ke men Laga nos bai tras esun di Kòrsou. Kòrsou a informá e Servisio Meteorológiko di Kòrsou a informá nan hendenan, nan yu di Kòrsounan ku tene kuenta ku tin parse ku tin awaseru na kaminda. Nan ta Sa, anto anto ku strena ku lamper ruman. Strena ku lamper tambe. Ke men e bo tin neginan ku nos por pas'é pa asina nos oyentenan i nos siguidornan esun ku ta mirando nos via Facebook òf via Kanal 55 tambe por mira ku tin un tempu di awa i nan. Tempu será. Sí, sí, sí. Mi, mi omo defunto Moan lo bisa, e tempo ta na betro. Pero pa Moan semper tempo ta na betro. Ku tin awaser of no. Pero e tempo ta mustra na betro ki nan manera grandi nan na Aruba ki lo bisa un tempo será biniendo pa e islanan ABC y nos lo ta presente pa informa bo si algo pasa. Pero laga nos spera ku nada no ta pasa pasobra nos islanan ta bendiciona. Bo ta comprende ki men poko awasero ta pa e matanan por bira berde y Poko gripa por trese di, ma esoko ku mi tin awor. Si poko gripa. Esei mi ta manda bo wak un sunchi ku yena ku poko gripa aki bao mi. Tene ki grip no ta motivo pa keda sin traha, no? Laga mi bisa bo. Ok, pasobra tin hende ta haya un tiki grip, ay, mi mi malo, mi por traha. No, ruman. A lanta mainta, a bai gym, a bin pasa noticia. Ta bole bai gym trobe. I sigui ke trabou, prepara pasobra boto ta bai sali pisca. Sa prepara boto ke kone ke men. Pa boso tin un bista kon e kon e ta bai. Grip no ta motivo pa keda sin traha. Grip pa un homber ta manera un muher ku haya su kos di tur luna. Ya bo sa. Sa traha tòg. Sa traha tòg. A bira dos or mas diesinco minuut oyente. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin un opshon unda pa sigui bo notisianan di serka. Di kurason, nos yama bo danki ku tur merdia bo ta klabá manera bolo preto na bruid. Akinan riba Boguia, 88.9. By the way, ayer nochi fanchi a siña, ayer nochi fiesta, nos un bai. Ma, ma, mi no bai, ma invita, pero ma bisi. Mi no bai. Ma yama, No, mi pero mi di ku mi ta preparando snacks, bin. Pero mi me mi no invita mi un dia come prome, snacks. anto e no acorda mi ayer nochi, ma keda pega aki den te lat, den trempan, pero e, e, e Ai, un faja pa, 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 kuma trese fi Colombia pa fanchi, paso su karson ta kai. Karson ta kai, pero mawaki ta goza ku banda, ku músika vallenato, fanchi, pabien ainda, hopi aña mas di bida i salud, pabien na henter famia Rosel, na Mimi, na tur, i nos a mese pero nos ta bin catch up den un kop privá einan, nos sa ki, nos sa kiko, nos sa kiko fanchi ta gusta bebe, nos a trese p'e, pa asina nos kombersa, kap un kuné, Banda dje morokoinan. Banda dje morokoinan pafó einan, pasobra nos a sinta den kurá pafó. Den aire fresco, pa asina nos combersa cu Fanchi wak con ta bayendo den e etapa nobo aki den su bida. Pabien Fanchi y nos ke bisa bo danki pa bo sintonia. Maña merdia nos ta atrobe cu hopi mas informacion pa bo. Nan a bisa mi cu meneer Luidens ki cu a bisa bo traha hopi aña na Van Dorp cu De Wit etcetera. Nan a bisa mi e ta traha na Plaza Bookstore. Kian bo bay nan bo ta ñe, pero si no bo a manda bo su numero di telefon cu su email, bo ta email bo ahi. Loke tambe nan a cumpra buki basta aña pasa. Na unda? Bisa bo. Na Unoca. Awel, por ta, por ta einan tambe lo tin. Unda bo compr'é? Bon pa bo tin e buki di bo coleccion di Evert Bongers, Augustus Koer. Ya ora niun hende no ta traha un, un, un partido, un partido no ta traha pa bo un historia di pan lefi. Na nan beneficio. Un historia di pan lefi, di Awi Lali. Bo ta un historia, anto nan ta bisa bo loke nan kier pa bo sa, pero e otro ko ta kua tata saka yu polis, ku tur esei nan ta hinga den dje, kua polis a traiciona su koleganan, esei nan ta pone. Pero nos den enfoke, nos ta bisa bo kompleto ku nomber i fama, hasta potret nos a pone di polis di ke tempo ei tabata e personanan para komo promenan. Awanta sla insulto di e E publico e tempo cu e draaiboek a traha pa pa lanta na Aruba pero pa bringa cu Corsou pa motibo di politica. Mientras tanto pasa campeon busca bo ultimo saco di jampou, bo pargo, mulato, em, dorao, mahi mahi, em, brazi y tambe bo pisca em, cora di plato. Bay campeon y si bo yo pica ke pandushi tambe ta warda bo. Pasa un rato. Aruba bay poco a poco, nos ta topa mañan cu Dios su poder cu otro noticiero di Enfoke.